Hello, aqduimaf aryamq keuvlar-eu mirnae uqduq tanq guiqlanq shar gar lar ur-eu gharduq laeqhmq taq-euq deuq yawqghaq navluf jawrduq yurnaeq laf gar noeqtmq ma. Yawqghaq navluf doe doe gha gha maqjawr ni karma saq-anr lar ur jir-awq lawq. Aqduimaf par tiqhae aqkaq ircuf shawr-eu Kalizaq armur, Miqyaer-euq saqsaqnaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq larkeuv-euq 100 khof byanlar-euq Jubilee arsaq saq-eu arnan, arsaq saq-eu uqduq tanq guiqlanq shar-eu Miqyaer laftuv lafkhoer arkhof-eu gar heudeuq tiqjeq sar-iq tiqjeq mr-eu shar-eu gharduq, aqduimaf laeqhmq lavsav taq-euq lof-aer jawrduq jawryar heu tsanr larkeuv taq-euq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle lur laer dawqcawq puq lafkhoer lafcaf ma. Aqduimaf nuima lavsav-awr nae tiqjeq sar-iq tiqjeq Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar davlef-eu gharduq pyeuf ma. Nymr danqbae-eu lafkhoer aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer tur-awr nae jawr ngae, danqbae-eu Jarlif ardeuv aqduimaf maeqshi jawrluf-eu gar mrcawq saqlaq Pawrluv gui-awr nae sheuqghae naeqlaf taef-a. Jir nar tiqpov taef-aer danqbae-eu guiqlanq shar-eu gharduq pyeuf mae. Aerlawq teumirnae tiqjeq sar-iq tiqjeq mr-eu shar-eu gharduq laeqhmq lavsav taq-euq lof-aer aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer turkar-eu saqlaq Pawrluv Jarlif gui-awr nae ardov Daqyeqlar guiqlanq shar-awr nae sheuqghae naeqlaf taef-a. 106 taf 6 byan jaceuq sanqbof yawnyir 1 hawr-eu 2. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqdui khoertav aqyawf muiq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Aqyawf nae mr-eu huiqdui dui-eu gardeuq-anr aqsurghaq ja jir coer ta. Aqsurghaq aqyawf-anr jaceuq jir coer ta. Mq hawr-eu mir yawkaq-anr khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq yawqnavluf-anr bae-awr nae, uvkaq uvlanr lafkhoer guiqlanq yawdzanr biflaf luf-eu ngamaf-anr gaq-eu ngamaf Aqda Poeq Miqyaer-or, par tiqhae aqkaq pu-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq larkeuv-euq 100 khof byanlar-euq Jubilee pan-eu aryamq-anr nae danqbae-awr nae, tiqnan sar-iq tiqnan, tiqyamq sar-iq tiqyamq yawmuiq paq-aer mrnya sarnya ni Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-euq gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan uqcif tawqpaw dzer aryamq heu-euq lafkhoer, mrdzeur shardzeur-eu yawqjeq yawqnavluf, Miqyaer-euq laftuv lafkhoer anaeq-eu uqduq tanq guiqlanq shar-eu aryamq tiqpov ngamaf par za ghaq-euq ma. Aryamq heupov-anr yamr yashar yawqjeq yawqnavluf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf. Yasheuqghae-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav, muiq-eu shawr-eu sanr Miqyaer uvkaq uvlanr naeqlaf. Danqbae-awr ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq nuinoeq tsaq nuikhanr shirni mrnya sharnya ni gharduq, ngamaf-anr dzaeq gaq-awr nae kakhof le-euq Yaqmar Yeqsur Kali tsawrmyanr-euq mov Aqda Miqyaer-euq laftuv lafkhoer anaeq-awr ardanq bae ma. Aqmeq. Guiqlanq ma. Nymr nga laer ngeur nar, kawryaeq car-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aryamq pyeuf mae. Kawryaeq car-eu gharduq maqkawv bar Kalizaq armur kawryaeq car-eu aryamq pyeuf mae. Aqduimaf armaf mafma deuq Miqyaer-anr tiqbymr car-awr nae jaceuq kar-eu. Aqdui nae yataq-euq outline heu hmq lafkhoer anr-eu 234, 234 sanqpaq-euq ngaq lafkhoer laer aer-eu car sanqbof car-awr nae tiqkawv lof-aer jaceuq ma. Keyboard diq-eu yawsanr jir maqlar keuv nga siq aer lawq. Aqduimaf outline lafkhoer anr-eu car sanqbof 234 mawrjir nar tur-awr nae yawqghaq navluf Miqyaer-anr car-awr jaceuq kar-eu. Sanqpaq ngaq laqkhaq caer ma, ngaq laqkhaq caer, laqkhaq zawr caer. Sanqpaq-euq gaq-anr ngaq yawmuiq uqluf ngae, nuisar za-eu jeq byanluf, Sanqpaq gharduq gar mr ngae, khaqnya-eu lof-aer mr ma. Sanqpaq-euq gar mrluf ngae, ngaq laqkhaq caer nuisar za ma. Sanqpaq-euq gaq lafkhoer ngaq laqkhaq caer ma, ngaq laqkhaq caer, laqkhaq zawr caer. Jawrlaf maqaer, yaerghawq maqaer, ngaq caqluf, Sanqpaq gar garkawv caqluf, Sanqpaq gharduq gar mr ngae, khaqnya-eu lof-aer mr ma. Sanqpaq-euq gar mrluf ngae, ngaq laqkhaq caer nuisar za ma. Sanqpaq-euq gaq lafkhoer ngaq laqkhaq caer ma, ngaq laqkhaq caer, laqkhaq zawr caer. Ngaq kharjav-eu dawqtawv aqyawf-anr daq ma, Sanqpaq gar gharduq daq ma. Sanqpaq-euq yurgar mr ngae, khaqnya-eu lof-aer mr ma. Yawqghaq navluf nuinya mae. Nymr aryamq lafkhoer nga laer ngeur nar, aqduimaf Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu kawryaef armur deuq, laeqhmq taq-euq kawryaef armur deuq car-awr jaceuq gharduq pyeuf ma. Arlawq, MYC Yangon armur deuq maqlar keuv dan-euq mirnae, Maeqler ghanrcae Kalizaq armur deuq car-awr nae jaceuq aryamq pyeuf ma. Maeqler ghanrcae Kalizaq armur deuq kawryaef car-eu aryamq pyeuf mae. Maerler ghanrcae Kalizaq mur-anr guiqlanq huiqma. Nymr nga laer ngeur nar, aqduimaf Jarlif gui-awr nae narhaq geuf-eu lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu gharduq pyeuf ma. Iqnan maeqshi paw nuirluf-eu aqbawr saqlaq nor ghoeq nae tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-anr, iqnan aqmuiq saqlaqma arseq gui-awr nae sheuqghae naeqlaf taef-a. Nymrcif aqduimaf-anr saflar jar bidzaq-eu laer aqbawr saqlaq lor nae tserdov taq-euq Jarlif tiqdeuv-anr ngaq-euq ghawrmawr gui-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 6, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1, yawnyir 1. Kali-euq garkawv ardanq bae gar taef-aer aqdui jawr jawr-aer maqpar jawr ni, jan-eu lafkhoer huiqlov lar-euq tsawrhaq deuq lof-aer maeqhu paw jawrdav lef kar-eu. Gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr maqmr ni byaerdzae-eu hawr-eu, Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr ardanq baepov baepov-aer jawryamq maqpar ngeur mae. Tiqpov par keuv ma. Kali-euq garkawv ardanq bae gar taef-aer aqdui jawr jawr-aer maqpar jawr ni, jan-eu lafkhoer huiqlov lar-euq tsawrhaq deuq lof-aer maeqhu paw jawrdav lef kar-eu. Gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr maqmr ni byaerdzae-eu hawr-eu, Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr ardanq baepov baepov-aer jawryamq maqpar ngeur mae. Yagaq-eu Miqyaer Jarlif dawqkawq khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf. Guiqlanq ma. Yawqjeq nav gharduq guiqlanq shar-euq aryamq pyeuf mae. Yawqjeq nav gharduq guiqlanq shar-eu gharduq, aqduimaf ABC-eu orkaqta lor, ardov saqlaq lor lawqduq-anr aryamq bif ma. Guiqlanq shar kar-eu. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu ngamaf Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq Miqyaer marmarni pyeuf-eu garkawv hawr-eu, nawr Miqyaer marmarni pyeuf-eu lof-aer, marmarni nawq arghaer durni, tsawrhaqzaq-anr nawr bae-awr nae nawr arnavni gaq-eu garkawv, nawq nae mrnaeq sharnaeq laf-eu jeq-anr ngamaf yamawr duq ngae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqjir ni jav mir-a. Uqtaf nae ngamaf tsawrhaqzaq nawq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-euq lafkhoer maqdaef maqjawr nya ngae, ngamaf tsawrhaqzaq-eu gharduq nawr arnavni ghawqshaq gaq-eu lafkhoer iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr zanya ni, nawr aqjox-aer mr-eu shar-euq garkawv-anr khawf ngamaf yamawr duq-eu mirnae, ngamaf-euq Miqyaer-aq, ngamaf-anr bae-euq lafkhoer ngamaf-anr gaq mir-a laer aer-eu dawq teu marjawv ni, hageuf coer paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-awr, jan coer paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu nga laer, ngamaf yasiq duq yamawr duq ghaq-euq mirnae, Aqda-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Iqnan muiqdui dui-eu arnan aryamq heu yamq, ngamaf gharduq geur mae laer Aqda Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeqlaf-euq aryamq pyeuf-eu lof-aer, aryamq heu yamq lafkhoer ngamaf yawqha navluf ghoer mr ghaq byan jawrshar dov guiqlanq zaza-aer, iqnan Aqda Miqyaer nawq nae mrnaeq sharnaeq-eu huiqdui dui-eu gardeuq-euq garkawv-anr tafler nae, mirtsaq khoertav maqngeur nar, yawqha jawrluf-eu jawqjawq-aer jawrluf-eu mirtsaq zaqdeuq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq luf-eu, barciq hae Kalizaq armaf armur nae huiqdui dui-eu bawq-aer heu hmq-anr ngamaf yajawr luf-eu mirnae, yamr luf-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr yajaceuq luf-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Naqma khaeqnae nae Miqyaer nae laeqhmq lavsav dan taq-eu barciq hae Kalizaq armaf armur dzeur yaf-euq 100 khof aryamq deuq lafkhoer nae Aqda Miqyaer nuinoeq boftov tov-awr nae, ghaq baq-eu ngamaf aqkaqzaq deuq, garma canlaeq luf-eu ngamaf aqkaqzaq deuq, guiqlanq maqhuiq-eu ngamaf aqkaqzaq deuq gharduq, nawr ghawqshaq gaqdui dui lafkhoer, aqkaqzaq deuq Miqyaer-euq guiqlanq-anr zanya ni, par tiqhaer pudae lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof jeq bif-eu gharduq, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq siqyoeq pi-awr nae lar-euq aqbawr saqlaq lor turjawq-euq garkawv ja ja-aer, Miqyaer nae mrnaeq sharnaeq laf-euq garkawv ja ja-aer, tiqnan sair tiqnan nawq-eu tsawrmyanr ciq-eu ciq manrluf-eu, iqnan smq nan tiqnan pyeuf ma. Arsaq saq-eu nan khawf pyeuf nga. Arsaq saq-eu uqduq tanq guiqlanq shar aryamq khawf pyeuf nga. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Mr dzeur yaf-euq gardeuq, ngaeq dzeur yaf-euq gardeuq, jaceuq dzeur yaf-eu, jaceuq-eu cardawq deuq, khoeruqtaf, nawq-euq dawqkawq-anr tafler nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq siqyoeq deuq, ngamaf yagaq dzeur ghaq-eu lof-aer, yagaq dzeur ghae-eu, yamr dzeur ghae-eu, yabif yadamq dzeur ghae-eu yawqjeq-awq navluf-aq, Miqyaer-euq maeqshi byacaevni javluf mae. Teubaqda nae gar heudeuq-aq, Miqyaer-anr nuijan jav-eu lafkhoer noeqtmq-anr nae mr-euq lof-aer tiq hmq-iq smq-ir gar maqya bi keuvler ni, byov-ir gar maqya bi keuvler ni, muiqdui dui-eu guiqlanq dawqkawq-eu siqyoeq tiqpov pardaef pov lar-awr nae, maeqhu paw heudeuq baqda nae arsiq aryaev yaevle-eu heu-aq, maqaer jircoer gar keuvni, maqgui jircoer gar keuvni, maqjaceuq jircoer gar keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr deuq, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq siqyoeq heudeuq, jawrduq-eu tsanr mr dzeur-euq gardeuq baqda nae myaqlar baelar-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, khavkhavni tiqpav aqkaqzaq deuq gharduq Miqyaer-euq mirkhanq keuvle nyani, mr-euq shar-euq mrjeq sharkawv bipyeuf lar. Uqcif taw aryamq yamq lafkhoer khawfni-aq, arsaq saq-eu pov mrjeq sharkawv-anr tafler nae, laftav paw davlar nae, nawq-eu gar tiq ghaq tiqjeq tawq nyiq ghaq nyiq jeq tawq-awr nae mr-eu shar laer laeqhmq lavsav taq-euq yawqghaq navluf-eu daefzir-eu gharduq khawf guiqlanq huiqma. Tsawrhaqzaq-eu maeqshi Miqyaer-euq maeqshi maqdur ler-eu, Kalizaq armur noeqtmq-anr nae khaernaeq laf-eu gardeuq-anr ngamaf yamr ngae, Aqda Miqyaer-or, ngamaf naeq-aer nawr jawrle-awr nae uvlanr sheuqghae garma maeq laf. Tiq ghaq sair tiq ghaq yamr shar-eu garkawv maqdur ler-eu lof-aer, yangaeq yatmr-eu garkawv maqdur ler-eu lof-aer, Miqyaer-euq yawsanr jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu jeq-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq-eu maeqshi Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu, damqnaeq-eu lawrnaeq-eu yawsaw jeq lof-aer, ngamaf nae mr-euq shar-euq heu Miqyaer nuikhanr shir nuima tsaq-eu jeq pyeuf nyani, nawr jawr nae cawba laf. Uqcif taw aryamq yamq lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler nae yamaeq yatsov Miqyaer-euq gar mr zaq-eu khoertav khawf nawr jawr nae sheuqghae-eu lof-aer, Kalizaq armur heumur-euq gharduq taef maqngeur. Aqyawfmaf naeq-aer larkeuv-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr caw jaceuq luf-eu ngamaf dawqtawvluf daefzir-euq gharduq khawf, heuzir-euq lafkhoer iqnan Miqyaer-euq dawqkawq yagaq paq-aer ghae-eu jeq-anr, nawq-euq gar mr zaq-anr ghoe nae ngamaf yagaq ni, yagaq-eu guiqlanq dawqkawq heudeuq khawf, muiqdui dui mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq dawqkawq lof-aer pyeuf nyani, nawq-euq danzar dan-anr nae ngaeqdan, nawq-euq zaq-anr nae danqbae nae yagaq-eu tiq ghaq sar tiq ghaq-eu daefzir-anr keuvni, nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf shawrlarni, muiq-eu mirtsaq mirmuiq lof-aer pyeuflarni, nawr mrnaeq sharnaeq uqtaf, nawq-euq danzar ngaeqdan-eu, nawq-euq gar mr zaq naeq-aer khawf Yawsanr Miqyaer jawr nae, baoq bif tsawrganr bif nuinoeq nuidur bif-eu lafkhoer marjawv ni, mqtav ghaqkhaer lof-aer nawq-euq danzar ngaeqdan nya-eu, nawq-euq gar mr zaq pyeuf nyani, nawr zmq naeqlaf. Arsaq saq-eu yawqjeq yawqnavluf gharduq Miqyaer-euq laftuv lafkhoer anaeq-eu guiqlanq shar-eu nawq-euq gar mr zaq-eu khoertav khawf Miqyaer-or, heupov jawr heu nyiq nan smq nan yamr yashar dzeur ghae-euq garkawv deuq dawqtawvluf kafdzanq-anr nae, Miqyaer-euq laftuv lafkhoer anaeq-eu guiqlanq shar ngae tiqjawr khawf, Aqda Miqyaer nuima tsaq duidui-eu, Aqda Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu, Kalizaq armaf armur-euq gharduq arpoeq khav duidui-eu garkawv deuq-anr tafler nae, nuima-euq lafkhoer nae pyeuf dovlar-euq garkawv Miqyaer aqyawf-anr bingaeq bitmr mawf-eu dawqdeuq yawmuiq paq-aer ngaeqdan tmrdan, Miqyaer-euq laftuv lafkhoer anaeq nya ngae keuvni, aqyawf-anr nawr zmq naeqlaf. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, mq khoertav nawq-euq nuinoeq nuikhanr shir-eu jeq byanluf mae. Heu nyiq nan smq nan-eu lafkhoer mr dzeur shar dzeur-euq gardeuq baqdanae maqaer, tiq yar khof byanlar-euq Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv nae jaceuq luf-eu, pav ciqhae Kalizaq armaf armur jawrduq-anr tsanr jawrluf-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq-anr nae danqbae-awr nae, aqyawfmaf-anr nae lafpyaq lafmyav kharmyav-aer nae, kharjawr keuv khar ir keuv taq-euq jawrduq paertsanr-euq lafkhoer nae, Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, Kalizaq armur zawq jir-awr nae, aqyawfmaf-euq zaqdeuq oeqpaq oeqma-anr keuvni, keuvle nyani gharduq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu guiqlanq yawdzanr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq jawrduq-eu tsanr tiqpov yawshuif shuif laer par pyeuf dovlar-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nya ngae keuvni, mrjeq sharkawv heudeuq dawqtawvluf khoertav Aqda Miqyaer nawr zmq-awr nae, garma maeq-eu lafkhoer nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni guiqlanq bi keuvle naeqlaf-eu gharduq, ngamaf gaqdui dui-awr nae, iqbax-euq lafkhoer kakhof dovnaeq laf-euq ghaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe nae Aqda laftuv lafkhoer anaeq-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma. Nymr aryamq ngar laer ngeur nar-aq, Miqyaer mirkhanq gharduq bikhof danqkhof-eu aryamq pyeuf mae. Miqyaer mirkhanq gharduq bikhof danqkhof-eu aryamq pyeuf-eu lof-aer, pyurdaq lavuiq-eu gharduq laeqhmq taq-euq aqbur aqli deuq maeqshi yawflar taq-awr nae jawr ngae, pyurdaq heudeuq-anr garmr cawq-awr, saqlaq Wirnaeq Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq laf taef-a. Pyurdaq tafluf ngae, par ciqhae Kalizaq armur hawr-eu ABBS Jarlif jawryaq deuq tiq mur sair tiq mur Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu aryamq pyeuf mae. ABBS zaqdeuq maeqter tsama arlawq jir nar-aq, par ciqhae Kalizaq armur deuq laeqhmq taq-awr. Deuvma pyurdaq Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq-eu guiqlanq shar kaq-eu. Mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda ngamaf Miqyaer-or, nawr-euq tsawrmyanr huiqdui manrdui dui gha jaceuq-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq dawq siqyoeq larkeuv 100 khof byanlar-eu gar noeqkeuv noeqmawr nae ngaq ha ma tiqnan sair tiqnan Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq sharluf lof-aer, iqnan nymrcif taw arsaq saq-eu Miqyaer-anr anaeq-eu aryamq lafkhoer khawf, ngaq ha ma Miqyaer zanr-anr aqbur li yawqghaq yawqnavluf jawrduq ghoecanr uiqlar bymrlar, Aqda Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq sharluf ma. Miqyaer maeqshi uiqlar-awr nae uqduq tanq guiqlanq sharluf ngae, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-euq lafkhoer ngaq ha ma tiq ghaq irtsuiv irtsuiv yurdov-awr, Miqyaer mirkhanq gharduq bikhof damqkhof lar-eu ma. Iqnan bikhof damqkhof luf-eu Aqda Miqyaer aqbur li tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav yawqha nae bikhof damqkhof lof-aer geur-eu guiqlanq yawdzanr deuq Aqda Miqyaer shaevdav lawr davnaeq lar. Pyurdaq heudeuq khawf Aqda Miqyaer mirkhanq huiq manr-eu pawdzer tiq pawdzer zmq nyani gharduq khawf Aqda Miqyaer yawsanr sheuqghae naeqlaf. Pyurdaq heudeuq Aqda Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq ngae ngaq ha dzae gar kakhof ler-eu Zaqmar Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq-eu guiqlanq shar ma. Aqmeq. Par tiqhae Kalizaq armur-anr guiqlanq huiqma. Aqkaq Jarlif jawrnymr-euq jawryaq yawqghaq yawqnavluf-anr khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Nymr aryamq-aq, aqduimaf Miqyaer dawqkawq-anr nuima larghov pan-awr nae narhaq geuf-eu aryamq pyeuf ma arlawr. Aqbawr saqlaq lor nor ghoe, Miqyaer dawqkawq-anr maeq-awr nae sheuqghae-eu gharduq pyeuf mae. Yawqghaq yawqnavluf aqduimaf nuima larghov pan-awr nae ciqcurni jawr-eu lafkhoer Miqyaer-anr, Miqyaer dawqkawq narhaq-eu lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar davlef kar-eu. Aqbawr saqlaq-anr aryamq bif ma. Dawqcar khawf yawmuiq mirnae, maqmuiq mir-a lawq. Jarlif jawrnymr ngaer jaq par cae aqkaq par car ghae, maqshaqzawq-awr gaqlar paq, birdov le paq, car ngaq tawq-aer lawq. 125 khof jer. Hawr, maqpar yadaef jir gar. Ghawqshar-eu-aer mya lawr. Aqbawr saqlaq tmr-awq noeqmawr mir-a. Or, ngar-euq jawrduq gawrjawr khoertav, ngar mawr kaq nya. Ghawqmya khof ghawqmya laf jawr-eu ma. Khoerbar gawrjawr uqduq. Saqsaqnaq larkeuv-aq heugar maqngeur nga. Bar gawqjawq uqduq nga-aer lawq. Aqbawr saqlaq dawqmaeq aqgeu yamq-anr maeq de laer saqlaq zmq aer mae. Arsaq saq ngae yamq-anr maeq taef-a. Lof-aer naeq ma. Aernaeq hawr ngar aqgar nae danqbae maeq yur maqsiq nya. Mircif keuvni ngaq-anr pirsaq ma. Her, dawqmaeq aqgar nae maeq paq nga ler. Mirtsaq khoertav gar maeq. Aerkhawf, Miqyaer-euq saqsaqnaq aqgar nae bae nar khoergar nae yadanq bae ler nga. Uqcif par cif maqnya siq laer taqnoeq lawq. Miqyaer-aq, aqyawf-euq saqsaqnaq-anr aqsher aqlaeq pav-ir laer jawrduq-anr bae. Aqdui maqaer jir nya khawf, Eqdeq-eu yarkmr khawf, khoergar tiqtsanr jav. Miqyaer-euq mirkhanq khoergar bae laer zawr muiq-eu yarkmr tiq maq yawf mr mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq hawr-eu naef sanqpaq-euq bawqtov baqdanae maqmr pyeuf nya. Khoernar, Miqyaer mirkhanq ghaq aqsher aqlaeq pav-ir laer jawrduq-eu tsanr ardanq bae. Mirkhanq-eu tsanr-aq, pawr-iq pawr-iq suvni te, tavtuv ov jiq baq-a. Smr taqmaq, cav buir taq-euq irbuir buir-eu jawrduq, iqnan khawf buir duidui luf mae gar lawq. Yur-aer ma, Aqbyaqhaq aqli Irtsav hawr Irsaqmeqlav aqnyaf nmr caeluf mae iqnan keuv. Nawr Muqsaqlaeq nga, ngar ghaq maqsheuq-aer lof-aer Irsaqleqlav nga. Nar Irsaqleqlav nae Yurdav tsawrhaq-anr nae, Yurdav zanrsanrkhof nae aqceuq par bawdov lef-eu Kalizaq deuq-aer urler nae, Netanyahu hawr-eu Trump tiqpawf jawr nae, orgar tsawrmyanr jir maqkur nya tiq ghaq dav-anr tiq ghaq beusaef laer janr nae, Iran tsawrhaq nae beuduq duq. Aqbyaqhaq hawr-eu Iran nyiq tsuif kar taef-a. Aqbyaqhaq-euq khoertav nae, nar Muqsaqlaeq tsawrhaq heu arnan haw Iran taq Muqsaqlaeq maqngeur-a. Arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeqdui dui-eu Parshar sanqpaq, Parshar tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer mirkhanq teu aqgar nae ardanq bae nar, Kalizaq mur aqgar buq pyeuflar nga nar, Peqteqkurteq arnan nae dzeur naeq-aer tiqpov taef-aer, Beqtuvluv, Yorhaq, Yaqkov aqsmr ghaq ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq mur mur baebae. Yeqlursaqlaeq meuq-eu Kalizaq mur khoerngae de ngar nar khoerngae zir-aq, Yurdav tsawrhaq taef, Yurdav-euq dawq ngaeq-aer nae Miqyaer uqduq tanq tsawrhaq. Khoergar nae nar, Pawrluv laer kur ghaqkhaer tiq ghaq par urlar nae, Miqyaer mirkhanq heu aqgeu paw huiq-ir nga aernar, Aqshav khanqzaq laer aqdui kur nga, Asia Minor laer. Aerlawq, khoerpaw, aerlawq, khoerpaw Kawrliqtu Kalizaq mur aerlawq, Erpersu Kalizaq mur laer ghawqmyani aqdui Jarlif lafkhoer khar boftaq-eu Kalizaq mur khoerdeuq aerlawq, khoerpaw huiqdav ghae nae khoergar nae nar, aqtir awq Kalizaq mur irkeuv shaw nar aerlaf ur yawrpav laer ghanq dawq bif. Aerlawq, khoergar nae uqshoe nae, Lormav shir, Pawrluv aqyawf shirgar keuv nar Lormav meuq irkeuv shaw nar uqshoe nae, daqzaq nar Yawrmav ya-awq. နောက်ဆုံးတော့ ရောမက ခရစ်ယာန်ရဲ့ ဌာနချုပ် ဖြစ်သွားတယ်။ ဥရောပမှာ ခရစ်ယာန်သာသနာက ကြီးထွားလာ။ ဘာကြောင့်လဲ။ ဘာသာစကားကြောင့်လည်း ဖြစ်မယ်။ လူတွေရဲ့ စည်းလုံးညီညွတ်မှုကြောင့် ဖြစ်မယ်။ လူတွေက ပညာတတ်တဲ့အတွက်လည်း ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့် အဲဒီမှာ အဖွဲ့အစည်းတွေ ဖြစ်လာ။ နည်းဥပဒေသတွေ ထွန်းကားလာ။ ဓမ္မပညာတွေ ထွန်းကားလာ။ ဓမ္မအတွေးအခေါ်တွေ ဖြစ်လာ။ တဖြည်းဖြည်းနဲ့ ဥရောပတစ်ခု ခရစ်ယာန်နိုင်ငံတွေပဲ ဖြစ်ကုန်။ နောက်ပိုင်းတော့ ဥရောပကနေပြီးတော့ အမေရိကကို လူတွေက ပြောင်းပြီးတော့ နေကြတယ်။ အမေရိကတိုက်ကို ပြောင်းပြီးတော့ နေကြတဲ့အခါ အမေရိကမှာ ပိုပြီးတော့ ကြီးထွားလာတယ်။ ခရစ်ယာန်ဘာသာက အဲဒီကနေမှတဆင့် ကမ္ဘာအရပ်ရပ်ကို သာသနာပြုတွေ ခရီးထွက်ခဲ့ကြတယ်။ Yawrma zanqler paq-aer garkawv pyeuf mae lawq. ဥရောပကနေ အာရှတိုက်ကို သာသနာပြုတဲ့အခါမှာ အရမ်းကို စိန်ခေါ်ချက် ကြီးမားပါတယ်။ ဘာကြောင့်လဲ။ အရမ်းကွာခြားတယ်။ ယဉ်ကျေးမှု အရမ်းကွာခြားပါတယ်။ ပညာ၊ လူနေမှုထိုင်မှု အဆင့်အတန်း အရမ်းကွာခြားပါတယ်။ အဲ့တော့ ဟိုကနေ ဒီနိုင်ငံကို လာပြီးတော့ သာသနာပြုရတဲ့ လူတွေက အရမ်း ဆက်ကပ်ရ။ ယုဒ လူနဲ့မတူလောက်အောင် ဆက်ကပ်ခဲ့တယ် သူ့ရဲ့။ ကျွန်တော်ဆို သမ္မာကျမ်းစာ ရေးထားခဲ့တဲ့ အဲဒီ ရေးခဲ့တဲ့နေရာ ကျောက်ဆည်မှာ သူနေခဲ့တုန်းက လင်းနို့တွေချည်းပဲ သူ့အခန်းက ပုန်းအောင်းပြီးတော့ သူက လှပတဲ့ ပါဠိဘာသာစကားနဲ့ ကျမ်းစာကို သူရေးသားနိုင်ခဲ့တယ်။ Manq mirkhanq-anr aerlawq, Dawqtaq Awqmir ur laer nymr-aq naqshawq nga. မြန်မာစာဌာန ပါမောက္ခ ngar nar ma, nawr guihaw maqlor-eu Kalizaq-eu Jarlif heudeuq Paqliv lof-aer boftaq-eu, Paqliv dawqdawq dawr boftaq-eu, heu maqnga lor. Aqzawr jaceuq par-aer nga. Aqbawr lawrbawr-aq zawr jaceuq par-aer nga. Armaqkanr lar-awq, မြန်မာစာ တည်ဆောက်ပုံက ကောင်းပါတယ် lof-aer. Khoergar nae nar, uqshoe aer-eu mirtsaq tanqkhawr gha nga de ngeur nar, တောင်ကမ္ဘာနဲ့ မြောက်ကမ္ဘာခြမ်းနဲ့ တောင်ကမ္ဘာခြမ်းဆိုတာ အဲ့ဒီအခါမှာ 21 ရာစုနှစ်မှာ ကွာခြားမှုက အရမ်းကို အရမ်းကို ကြီးမားတယ် ကွာဟမှုက။ ဥရောပနိုင်ငံတွေက တအားတိုးတက်နေတယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီအရှေ့တိုက်က နိုင်ငံတွေက တအားကို ဆင်းရဲနေတယ် တအားကို။ ဟိုဘက်မှာ အေးအေးချမ်းချမ်းနဲ့ သူတို့နေတဲ့ထိုင်တဲ့ပုံတွေ ဓာတ်ပုံထဲမှာ ကြည့်ကြည့်ပေါ့။ သူတို့အိမ်ဆောက်ပြီးနေတဲ့ပုံ၊ သူတို့သွားလာတဲ့ပုံ၊ သူတို့သုံးတဲ့စက်ကိရိယာ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ မြန်မာနိုင်ငံမှာကျတော့ လှေနဲ့သွားလာကြတယ်။ အဲ့တော့ အရမ်းကို အင်တာနက်ကောင်းကောင်းမရှိဘူး။ ပြီးတော့ ညစ်ပတ်တဲ့ ယင်ကောင်လည်း တအားများတယ်။ ငှက်ဖျားလည်း တအားပေါတယ်။ စားတဲ့အစာလည်း မတူဘူး။ လူနေမှုထိုင်မှုလည်း မတူဘူး။ စကားလည်း မတူဘူး။ ဘယ်လောက် စိတ်ညစ်ဖို့ကောင်းလဲ သူ။ သာသနာပြုတွေအတွက် အရမ်းစိန်ခေါ်ချက် ကြီးမားပါတယ်။ အဲ့ဒီကနေတဆင့် အကြည်ခေါ်ရအဲ့လေနာ။ ဟိုကကြော့ဆော့ဒီနဲ့ ဒီပို့ ဂလာဖြူတဲ့ အပ အဒီမှာ ဘီချုံမီခေါ်ပေါ်လာလာ ကချင်မီခေါ်ပေါ်လေးလေး ချင်းမီခေါ်ပေါ်လေးလေး ဇောမအယမ မွန်အလမီကမွန်တဲ့ ဇီဒမ်နဲ့ ဦးမဲရောမဦးခွဲ အဲ့တော့ အရင်ကြီးပြေးရ အမတာပြေးရ ယဟာ ဂါဂျီတော့လူ ယဟာမီခေါ် အဲ့တော့ ယဒီနာလူပြေးရနဲ့ ခကမဒူလေးမီခေါ် အယောမ မဝေးမဂါ မဟာကမောချောဟာတဲ့ ကြောက်ကကြောလေးနဲ့ ဇောဆာဆိုင်မီကမွန်ချော ပြေးမဲ Heulof lafkhoer khoertav paw davlar nar-euq siq, aqbawr saqlaq lor por tmr laer tiq ghaq, aqbawr saqlaq lor tmr jawq laer kur heu nyiq ghaq, zawr ma-aer zanqler par ghae tsawrhaq mae. Aqbawr saqlaq lor por tmr haw nar-aq, aqyawf aqmeuq jeq dur-anr nawr par jawr nae, garma dov-ir dov-aer dawqmaeq maeq-ir of lar laer janr-aq, nawmaf-anr gaqlar mya lof, gaqlar mya muiq-a. Nar, aqbawr saqlaq lor tmr jawq heulof maqngeur-a. Tiqpov tae barciq hae puq-anr uqshoe ngaq nae car-euq khoerbav gawqjawq uqduq khoer puq-anr jawrle nae, lawrkhanq lafnyir jawr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu paq. Aqyawf gharduq khawf aqyawf-anr shaq mae. Aqpar siq aqpor tmr-aq aqyar ghof saerkav ya mae lof. ကျွန်တော်ထင်မှာ ကျွန်တော်တိုင်းထွာလို့မရဘူး။ အဲ့အချိန်တုန်းက ရန်ကုန်ကနေပြီးတော့ ဟင်္သာတကနေပြီးတော့ ပုသိမ်ကနေပြီးတော့ ရှမ်းပြည်နယ်ကိုရောက်ဖို့ဆိုတာ ဘယ်နှစ်လခရီးစောင့်ရမလဲ။ စဉ်းစားကြည့်ပေါ့။ တချို့ကလည်း ဆင်စီးပြီးတော့လာတယ်လို့ပြောတယ်။ ကားဆိုတာမရှိဘူး။ လမ်းလျှောက်ရတယ်။ တောထဲမှာ ဖျားတာနာတဲ့နေရာ ငှက်ဖျားကနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်။ ပြီးတော့ အခက်အခဲပေါင်းမျိုးစုံ မိုးထဲလေထဲမှာ ရောက်လာပြန်တော့လည်း ရွာထဲမှာ တူတူနေရမလားဆို မနေရဘူး။ လောခေါင်လာညည်းဆိုပြီးတော့ ရွာရဲ့ဂိတ်အပြင်မှာနေရတယ်။ ဘာသာမှမတူတာ။ အခါက သူတို့က အခက်အခဲအမျိုးမျိုးရှိမှာပေါ့။ အများကြီးရှိမှာ။ စားဖို့သောက်ဖို့ သူတို့နဲ့စကားပြောဆက်ဆံဖို့ စကားမှမတူတာ။ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ နေဖို့ထိုင်ဖို့မတူ၊ တွေးဖို့ခေါ်တာလည်းမတူ။ အဲ့ဒါဘယ်လိုလုပ်။ တစ်သက်လုံးသူတို့နဲ့သူ ဘယ်လို သေတဲ့အထိ အမှုတော်ဆောင်မယ်ဆိုတာက ဘယ်လောက်ဆက်ကပ်မယ့်ဥစ္စာလဲ။ Muiqdui ni aqghoer te dawrpov baq shir taq awq deuq of le, gaqdur deuq of le baq, khoertav ri of gaqsawq nar, dawq tae-awr laer kher-awq, laer kwaq kawr, ler bawr aqkaq shir awq mir lae. တနေ့တော့ သူတို့က ဘာစားမှမသိတော့ ခက်ခဲပြီ။ ဆန်တော့ရှိတယ်ထင်တယ် ကြည့်ရတာ။ ဟင်းကမရှိဘူး။ ဟင်းမရှိတော့ ကဲ aqlor deuq laer kwaq kawr teu bawr, aqlor deuq tiqpov hawsher, aqjeq dzaqluf nga laer haw-aer, bymq ma caf dzaqluf. Aqjeq dzaqluf te nar, aqdui kaq-eu yawqngaef-aer dzaq ma-iq, yawqngaef-aer dzaq ma-iq. Bymq ma caf dzaq-eu mir shaqjir maqanr mir yawqngaef nga nae khawf laer mawf nga khawf, irkanr of-ir nae, aer nae, pawr-awq kuiqdiq, pawr-awq kuiqdiq, nar laer kher tae caer baw. Aqcawq bymq ma caf dzaq nga da-awr, tov nar tiqshar laq-aer lawr bymq ma laer. Uqshoe, ngaq da nar yawqngaef ciq bif laf jir, yawqngaef ciq bif laf jir. ဆရာထွန်းကျော်ရဲ့သားက ခင်ဗျားတို့ ဘာချက်စားလဲလို့ သွားမေး၊ ဘာနဲ့စားလဲလို့ မေးတော့ ဟိုက ပင်းအူပဲ ချက်စားနေတော့က ဟင်းမမြင်ဘူးပေါ့ ပင်းအူဆိုတာ။ အလကားစားတာပါလို့ ပြောတယ်။ Yawduq gar pir-anr aqlaqgar lof kawq laer teu-ir mae, tur pyeuf dawr pyeuf-eu iqmir aer aqlaqgar ghof tawr tanr laf ghae kawq-a. Aqlaqgar tawr tanr, aqlaqgar tawr tanr sar laer tiq, teulof-aer bo-a gaq kaer kaer. Aqma nawr taqpir pir nae, banqciq haer gaq luf ghaq nar pyawq luf, taqbawr pawr la de, teulof klir dawq ghof laer kaq la de. Yawbae ircuf daef-ir aqsur ghaq, aqbawr saqlaq, aqnmq, ircuf daef-ir baebae aqsur ghaq, aqbawr pirtsov mae lor. Aqsur ghaq. Awr, arnav ghovshaw, nirtser kaq naq ghaq, aqdui diqyawq ghaq par keqjir-aer, aqmeq aqpiq miqcur soq laf. Nawr nawr diqyawq ghaq, kuir yaq kuir laf aqle. Sawrnawr, teuya teucir ghof tawr-a bi lawq. Kaqyaq pir bi lawq, liqma zaqzaq nar pyur le, pyav bor maqtser nar nae le. Pyaeqlof-aer pyav lof maqya bu, aqgur gar teulof lavjar daef, shaqlawr bar pmr lof lavjar daef, nar-euq paqtiq myanr myanr gar, tuqle teuir mur lav de. Teulof baelof pyav myanr sawq laf, hello hello, le bae ner bae cae bae le nyae nae soq laer pir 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 bar laf bae. Khoer-aq gar diqlof maqya bu, taqsaev lof pyav lof ghof maqya. Lawr ngar ghof maqya. Mir-aer ni maqteq lawr zeu laer haq bae. Pyav mae teu taf arjaq mae, taf arkaer kaer mae ni. Paersaq nae nae pov ver baq-awr lawr pyawr beu saqyer beu teu ghaq, narlar dawrlar lavcaf ma saq haw ur maqya-awq mae. Teu hawr ni pyav beu narlar dawrlar lavcaf ma diq maqsaq maqya laf mae teu nar. Hawr daq bawr, pir uv bae sar laer tawq dir laf bawq nawr. Aerlof tartir shir dae luf de, aqcawq-anr ghawqcawq nawr lof yaner pyawr ja ni. Aerlof saerkar khaer dae luf de ghawqcawq nawr pyawr ja. Nae jeq pir paq le. Yeqkur ghaq aer-eu cae ngar baelawr shir dawr bi le. Nir teq ya shir dawr-ir. Nir teq ya soq lawr. Iqma aer le smr ni bo-aer le laer maqshir dawr ur. Aer le pir uv soq laer luf de aqter maqcaer sar lawr ur. Luf de tawr tawr laf laf laer kaer kaer ter maqshir ur. Mawqdawq kar nae tawr nya nar ter maqshar-awq ja lawq. Nawr, sar ur jir le laer jirjir bae, aqler-anr nae, ကျွန်တော်တို့ ပိုပြီးတော့ လွယ်တဲ့ ခေတ်ကာလကို ကျွန်တော်တို့ ရောက်ရှိလာပြီ ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့် လွန်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာ သူတို့ ဆက်ကပ်ခဲ့တာ၊ သူတို့ရဲ့ တည်ဆောက်မှု၊ သူတို့ရဲ့ ပေးဆပ်မှုက ကျွန်တော်တို့ကို ယနေ့ ဒီအချိန်ကို ရောက်ရှိအောင် တွန်းပို့တဲ့ သူတို့ရဲ့ ဆက်ကပ်မှု ဖြစ်ပါတယ်။ Aqyuif nyir deuq, iqnan-aq, Miqyaer dawqkawq nawmaf ghawqmya ghaq maeq-eu yagaq ghaq nga-aer lawq. Teunav khawf 100 khof byanlar-eu mirnae, tawqmyan myan-aer-euq aryamq heumyan ni lafkhoer-euq garkawv aqjox janr nae ja jir paq nga-aer lawq. Aqjox janr nae daeq dza jir nya paq nga. Aqjox janr nae huiqbui lar paq. Maeqhu paw aqdui aqjox aernuq sheuq aertaq gar nga zif nae laer ngeur nar, poeqpiq jan-eu jeq-anr maqngaer jeq. Nanqzaq deuq-anr dzawrnaeq ma laer, ngarkawv kawv ma lor nga-aer lawq. Poeqpiq jan-eu jeq maqngaer, nanqzaq deuq-anr dzawrnaeq ma laer aer-eu garkawv pyeuf nga-aer lawq. Nar ngaq ngar ghaq siq bif mawf nga de laer ngeur nar uqshoe aer lof-aer, heu navmaqtser tiqdawq bardawv-anr nae poeqpiq jan-eu jeq-anr maqngaer ni, nanqzaq deuq-anr dzawrmaeq-awr, tiqpuq siq tserbymr laejae davlef kar-eu laer, heulof-aer aermawf mir-a-aer lawq. Aqdui kalizaq ghawqmya jeq ghaq baq mae. Aqdui kalizaq shiqshaq jir paw-aq, aqcawq lof-aer ardzaeq-aer maqlaf-a ngar haw-eu lawr. Aqgar jawr-eu aqkaqzaq maqkaq lawq. Mirnan nan ghae khoergar, baftawq-anr gar, Eqdeq yarkmr-anr daef baebae le aqli Aqdaq laer ngaq nae myanrnaeq-eu, aerkhawf ngaq nae tiq mir maqsiq yuf yuf taef le kur kur ngaq nae bijawr ghawq bi yuf bawq khawf caev-eu ir mae maqghae ya le aqli-a. Aernae mrbar nga. Aernar khoergar aqyawf nae mrbar-eu tsawrhaq khoerpaeq zaqdeuq-a aer lawq. Maersar jawr nae awqshoe yadzaq-anr dawr tsawrhaq, heupov ngar aqkuir janr-anr ir-euq, tsermaq-aer aqkuir janr-anr ir nar, or, aryamq jir mir-aer, aqpiq sanrmawf ghawq ir nae nganyaf nyiq ghaq mir-aer maqjanr jir nya, maqjanr jir nya. Tiqjawr khawf aryamq par doe par nar, nyiq ghaq nar smq her ya bif, nyiq ghaq nar smq her ya bif, tiqpov nyiq pov bif-a nar, aqpiq sanrmawf nar of-ir-awq laer, irkanr ghawq haw-ir tser laer, aerlof ya civ-aer shir jir jav nga aer lawq. Nar ngar aqpar jawr yaf nae hawjanr nae, Ngar nymr khoer maqjanr jir nya-aer of lar ma. Aqkuir-aer bijav yaf-ar nae, aer-awq yawshuif tiq hawq kharcif maqyaef-aer nawq nyani janr nae of lar. Ngaq-anr tawqha lar aqma tiq ghaq, ngaq-anr tawqha lar. Uqshoe aqaer yawr nav-eu aqbur, aerlawq ngaq-anr dawq ngaeqcawq lar mae. Nar aqkhawr gar jir uqshoe lafgeur-ir shar laer kur aqkaqzaq tiqdeuq, aqyawf paeq aqyuif nyir baqdeq baqgha deuq, Kalizaq mur tiq mur huiqlar luf nga. Aerkhawf ngar ir nae dawqdae gha-aer maqdan. Aerkhawf saqjaq tiq ma uqduq tanq-anr Kalizaq mur yawbae-euq yawoer khoer mur lawnmr-aq ngar ir nae uqduq tanq ya nae cawqcawq taf yaf ma-aer. Nar aqkaqzaq-eu huiqlar luf nga yawqgar, yawqgar nav huiqlar luf, aqjox huiqlar luf nga. Aernar, aqjox huiqlar luf laer awqshoe aer-eu, yawqjeq navluf lafkhoer artiv gurlar nga lawr, artiv byan dzaeqlar nga lawr, artiv muiq dzaeqlar nga lawr. Aerkhawf ngar haw-eu ghaq maqza nya. Aqdui aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar luf gar dawr la. Naqba tiq, iqnan keuvni aqkaq dawq, aqkaq sanqbof maqlawv-a siq aqdui aqkaqzaq. Heudawq-anr par jir taq le-aer lawq. Iqnan keuvni aqkaq dawq aqkaq sanqbof maqlawv-a siq. Jarlif yawshuif shuif-aer gui nya-eu tsawrhaq zawq-awr cuiv-a. Aqjeq mirnae, aqkaq dawq heu-aq, zawq-awr poeq-eu dawq tiqjeq mae-aer lawq. Dawrcoeni aer le nar, aqkaq dawq zawq-awr poeq-a de. Aqcawq ghae zanqler par-aer dawq mae. Nawmaf mr par sharnoeq lawnmr-aq, ngeur law hawr nga laer, aerkhawf maqngeur law hawr nga laer maqaer, maqngeur law hawr nga laer, zawq byan de aqkaq dawq. Aernar, zawq byan dawq heu aqdui-anr biflaf uqshoe aqdui lavcawv gharduq-anr ngar haw-aq tiqpov nav lawr. Nymq-mr par maqngaeq law nya mir-aer, teumirnae aqkaqzaq yawqghaq navluf aqkaq dawq ngaeq law nyani, aqkaq-eu sanqbof, aqkaq-eu dictionary tov ghae janrluf mae, saqlaqma-anr smq mawf laejae duidui janrluf mae-aer lawq. Ngar jir yawkhav-aer maqcawba nya mir-aer, uicuiv maqsheu da. Saqlaq-anr loe khawfni janr ngar lawr. Aqyawfmaf-aer, heu mq kaqdawq yawmuir par ngaeq nyani, yawlawv lawv-aer ngaeq nyani, yawlawv lawv-aer bof nyani, yawlawv lawv-aer gui nyani, laejae saq. Aqjeq mirnae ngar aernar, heupov jawr-aq uqshoe aertaq lof uqshoe gui ghae jar-eu lafkhoer nga ze ngeur nar, huiqlov lar-eu tsawrhaq lof-aer dzawqka-euq laer, saerbi-awr aqgur nar cancaer ma, heqbyaer kanyir car tir ma. Aqmyaer nar mae aqsar bae pyur ni, aqmyaer nar mae aqsar bae pyur ni. Tirnya ni, luqjir luf taqkaq nae, nae nae aqsir mir nae ha le, aqtur irkawq le, nae nae aqsir mir nae ha le, maqlor taf jaq. Aerlawq aerlawq maqpir baqzeq nae, nae nae aqsir mir nae, kur yaer aqsur sar kaq ပိုပြီးတော့ မြင့်အောင် သင်ယူဖို့အတွက် အချိန်တန်ပြီလို့ ပြောချင်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Nymq taq jeq nga aernar, shar-eu sanqbof-aer yawmuir maqcar law nya. Aqsur laer, yawjeq majeq uqshoe nga. Shar sanqbof lafkhoer Sanqpaq-euq gaq lafkhoer ngar laqkhaq caer ma laer aer mae lawq. Sanqpaq-euq gaq mrluiv ngae maqnga. Sanqpaq-euq gaq mrluiv ngae ngar laqkhaq caer. Ngar-aq, shar sanqbof shar nar teu nawq-eu yawzawr haw ma lawq, zawr haw ma. Haw car ma-aer lawq. Kalizaq tiqjawr maqpar lar. Heugar laer maqpar lar-euq meur, heugar maqpar lar. Heugar carlaeq-eu deuq khoer bar yamq ghof-eu par nyawq-ir nga siq. Khoer pawnae maeq maqlar. Uqshoe ghae car sanqbof car-eu khawfni aqdui yawmuiq tsaqsaeq car nyani, yawmuiq muiq car nyani, aqdui laejae luf. Bif-eu damq-eu paw, aqdui aqciv ghaq baq-a siq. Bif-eu damq-eu paw-aer laeq nar uqshoe laer nymr zir-aq myavluf jir mae. Aerkhawfni-aq uqshoe aqdui aqduimaf jawrgar tiqjawr-ir lofler pyur daq maqjav. Tiqjawr-ir lofler pyur daq bishir daq maqjav nya. Aqduimaf jawrgar bif-eu paw maqkhaq. Aqdui kaq larhuq aqdui taf-aer cuiv khaq dzaeq. Yawjeq majeq-aer nar, pyur tiq muir anr nar, 1000 lor 2000 lor laer damq luf gharduq-aq, heu aqcuiv nuima lafkhoer cuiv noeqtsaev nya-eu awqdzaeq nga. Aqdui ka tiq muir lor laer mr khawf, 100 lor 200 lor laer damq khawf, uicuiv dawqja par za mawf nga siq-aer lawq. Shirghoer lor laer, mirpav laer shirghoer lor laer ngeur nar, par lar nga siq. Aqdui tiqdui-aq sar-iq tiqzawq daefdzaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq dm-eu ghaq-eu zmq-eu keuka deuq-anr haw nae, shurdaq-anr haw nar, bif-eu, uqshoe-aer siqnya lar-eu tsawrhaq lof bif-eu loq mae de. Aryamq bif-eu maqloq-a. Uqshoe-aer lof aqdui aryamq bif maqloq-a. Awr, nymr sher uqshoe laer, telephone lavshaw nar haw, TikTok haw lor, YouTube haw paq lor, Facebook aqsurghaq jeq jer nga. Tiqpav nav daq khoer Facebook bofdav dan taef ngeur jeq nga tiqnan tiqnan ngar haw. Aryamq uqshoe laer Miqyaer gar mr aryamq, aryamq maqbif nya. အချိန်မရှိဘူး ဘုရားသခင်အတွက် အချိန်မရှိတော့ဘူး Ngamaf, teu ghawq yar, 92, 93, 94, 95-eu deuq-anr gar mr duidui ma-aer lawq. Saqsaqlaq yarkmr ardanq bae, jeqjir ardanq bae laer khoerlof ghae nar, mr duidui ma. ကျွန်တော့်ဘဝ တစ်ရက်ထဲနဲ့ အသင်းတော် ခြောက်ခုမှာ တရားဟောဖူးတယ်။ ဒီကဟောပြီး ဟိုမှာဟော၊ ဒီမှာဟောပြီး ဟိုရော ဟိုအသင်းတော်၊ ဟိုရော ဟိုအသင်းတော်၊ ဟိုရော ဟိုအသင်းတော်၊ ဒီလမ်းတစ်လျှောက်ပဲ အဲ့လိုဟောပါတယ်။ အဲ့ဒါကတော့ ကျွန်တော်တို့ အခု ကျွန်တော်နေနေတဲ့နေရာ နေတဲ့ သာသနာခြံ ဖြစ်မြောက်ဖို့အတွက် စည်းရုံးလှုံ့ဆော်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဟောလေ လုပ်အားခေါ်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ဧက 100 ခြံတစ်ခုကို လုပ်နိုင်ဖို့ဆိုတာ အရမ်းဆက်ကပ်ရမယ်၊ အချိန်ပေးရမယ်။ အဲ့ဒီမှာ အရမ်းပြီး မလုံငါ Saqlaq Turjawq, Saqlaq Turjawq laer kur nga, yawtur nga, baqkhof yawtur mir maqgar nga-aer lawq, kamq coer nga. Saqlaq Turjawq-a, tiqzir jir tiq yaer juq-aer aqyawf bif. Bof nga nae aqkaq sanqbof-aer maqbof-eu maqngeur-a. Ngar mq pov mar nya mircif ngar pov ghawq Saqlaq lmq-anr, Saqlaq Turjawq nae ngar larhu-eu taqder saq-anr bof-anr taq-euq aqbur tiq bur-euq garkawv khoer maqgar irshawq maqsiq nga. Ngaq-euq faq khoer faq caev byov nga. Larhu-eu taqder saq heulof nga larhu le-a. 1948 ခုနှစ်ကစပြီး သတင်းစာရှိတယ်။ သတင်းစာရှိတယ်။ 4 လပတ် 3 လပတ် 3 လပတ်ထုတ်တယ် သတင်းစာတွေရှိတယ်။ ဟို ဘဏ္ဍာကစပြီးတော့ တရုတ်ပြည်ကစပြီးတော့ နေရာတကာမှာ ဖြစ်ပျက်နေတဲ့ဥစ္စာတွေ သတင်းစာတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒီထဲမှာ ဒီဆရာဖိုးထွန်းက ဒီဆရာထွန်းကျော်က အခါလိုရေးတယ်။ အခါစာမရှိသေးဘူး အဲ့တုန်းက။ အဲ့လားဟူစာလုံးနဲ့ အခါလိုရေးပြီးတော့ ကလေးမလေးတစ်ယောက် ဘုရားသခင်ကိုယုံကြည်တဲ့ ထူးဆန်းတဲ့ ဆောင်းပါးတစ်ပုဒ်ကို သူရေးထားတယ်။ အဲ့ဆောင်းပါးက မနေ့က ကျွန်တော်ရှာလို့မရဘူးလို့ သူ့ကိုပြောပြတယ်။ ဆရာထူးကျော်က အရမ်းပဲ ချီးမွမ်းဖို့ကောင်းတဲ့လူ ဖြစ်ပါတယ်။ Aqduimaf Kalizaq armur mur-eu zanrsanrkhof khawf, tiqbyan tiqlof maqsiq nya siq. Yeqsur Kali nae maeqnaeq-eu aqjox-aer daef ya jawr-aer ya ngaeq ya tmr nar laer khoerkhawf ni-aq, aqkaq-euq zanrsanrkhof-anr durler mirnae maqgar mae taqtaq ni khoer hmq lawr nar-aq, aerkhawf dawqtawvluf-aq, ghawrmawr anaeq-eu ghaq baq mae, or ghaq baq mae. Heumirnae aqduimaf armur heu maeq-eu paw huiqlar manrlar gharduq aerlawq. Par tiq aqkaq ngar haw-aq lawr iqnan keuvni, aqkaq Kalizaq armur mur ma haw nae dzawgeuf duq-eu pu tiq pu pyeuf mae aerlawq. Ghaqkhav-eu pu tiq pu pyeuf mae dawrcoeni aer le. Heugar uqshoe aer-eu aqseq laf ghae yawhuiq nga lawr. Arhu banae mr ka le jeq khawf, ghaq baq lawnmr-aq yawqgar nav jav taef dawr, yawqgar nav tsawrhaq zaqkhav daef gar ghaq baq nmr jav taef. Kalizaq armur lof huiq nae khoerlof huiqlar manrlar luf-eu, Miqyaer khoerlof zmqluf-eu deuq aqdui yamawr mae. Iqnan, heu 100 khof Jubilee uqshoe gar aryamq keuvlar ngae keuvni, Miqyaer nae sheuqghae naeq mirnae, iqnan saqlaq lmq laer ya aer nga tawr, uqshoe aertaq-euq aqyawf piqpiq ma ngar, jeq aqyawf aqbawr-euq aqma, Miqyaer-euq zaq pyeuf baebae lar-euq, khoergar nae nar aqyawf aqbawr ma, khoergar nae nar tiqtiv saer tiqtiv, arlawq aqbawr saqlaq, aqbawr saqlaq, Saqlaq aqda, aqbawr saqlaq, aqbawr saqlaq tuq-aer, ghawqmyanrni mr-eu mae-aer lawq. Tiqkawv lof Miqyaer gar mrmyanr laf mae. Nymr aqyawf aqli Zaqguq jeq shir-aq nar, nae-eu nymr-aq saqlaq lmqzir keuvle nga. Nar, aqsur sur-anr Miqyaer tserdov nae aqjox mr ghae laer aqdui maqsiq lawr la. Aerkhawf ni, Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer ghae-eu ghawqbeuq ma heu hmq-aq, mrnya mirnae, ngar khawf nuima sar mir-a-aer lawq. Laqkhaq caer mir-a. Arlawq maqbymr maqnya khawf, dawqmaeq maeqlar shir laer aer mir, dawqmaeq ya maeq arkaq ya mirnae mawqle gar, aerlawq maqcawq lawr maqmr pyeuf nya khawf, guiqlanq huiq mir-a aerlawq. Maeqhu paw huiqlar manrlar gharduq, uqshoe aer-eu lof-aer, Kalizaq mr yawqghaq yawqnavluf, heugar jawr-eu puqzaq yawqghaq yawqnavluf, laejae-aer nae Miqyaer gar heu navmaqtser huiqlar manrlar ni, nawmaf maeqhu paw mrdav ghae luf-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heudeuq heudeuq khawf, nawmaf pu nae dovlar-euq tsawrhaq ghawqmyani, navbaq paw khawf mr sharluf-eu tsawrhaq, heugar aqbawr saqlaq tuq lafov lafza lafkhoer nae dovlar-euq lof-aer yamawr mae aerlawq. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf-anr aernaeq mawf mir-a aerlawq. Nawmaf laejae duidui nae mr ghae-aq, saqlaq Morseq maf-or aerlawq, saqlaq Ghoernaeq maf-or aerlawq. Hawr-eu heugar kharmr luf-eu zaqguq deuq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq gharduq laejae nae mr-awq. Nawmaf jawrgar khawf hawr-eu bi pyeuflar lawq. Yawqjeq navluf khawf mr par nya larni bym larni, baoq-anr larni ngaeq-eu khawfni-aq yawshaef khanqsaer huiqni daef ghae jawr ghae-aq mr ghae shar ghae-awr laer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Uqshoe aer lof-aer arsaq saq-eu dawq heulof aer-eu taef ma aerlawq. Poeqpiq jan-eu jeq-anr maqngaer, maqngaer lawr nga. Nawmaf poeqpiq jan-eu jeq heu, nanqzaq deuq-anr mr par dzawrnaeq ma. Yawmuiq paq-aer dzawrduq naeq-awr, yawmuiq paq-aer bofdov naeq-awr garkawv heudeuq khawf, aernae tiqpuq siq nymr mrluf navmaqtser tserbymr mr ghae-aq, tserbymr daq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, 2025 khof-anr, 125 khof-anr parmawr ma laer uqshoe sar ghae lof-aer tavtaq janr naeq-eu ghae lof-aer parmawr ngae jeq jawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ghae navmaqtser yamawrni mr yawq shar yawr laer ghaq bif ma. Ghaq shar kar-eu. Zaqmiqyaer-or, yar khof khawf byanlar ngae keuvni, nawr aqbur li-eu deuq-anr pu heu pu-anr nawr sheuqghae naeq mae. Nawq-eu guiqlanq baqdanae nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni, bawq-aer bawq-aer ma aqyawfmaf janrnya. Maeqhu paw aqyawfmaf navmaqtser tserbymr laejae nae huiqlar manrlar nyani, nawr aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr bidm bi ghaq-awq. Guiqlanq bifnaeq-awr tsawrganr bifnaeq-awq. Nawq-anr gaq-eu jeq, nawq-anr ghoer-eu, nawq-anr jan-eu jeq navmaqtser bimyaq lar lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nawq-anr shar-eu ma. Guiqlanq huiqma lawq. Aqduimaf Miqyaer dawqkawq yagaq ghaq-euq lof-aer, parciq hae Kalizaq armur khoertav khawf Miqyaer-euq guiqlanq yawshuif keuvle-eu lafkhoer, aqbawr saqlaq nae guiqlanq dawqmaeq yaf-euq lof-aer, arcer bymr aryar bymr maeqhu paw mr dav shar dav lef nya luf lawq. Nymr-anr aryamq nga laer ngeur nar-aq, MYC Yangon armur deuq maqlar keuv nga lawq. Maqlar keuv nga. Jir nar nymr aqduimaf MYC armur deuq maqlar keuv taq-euq mirnae, taqhuiq taqmanr-eu aryamq pyeuf mae. Kalizaq armur deuq-anr aryamq bifnaeq ma. Aqduimaf taqhuiq taqmanr gar ir kar-eu. Heujir nar hawqdzaq-awr nae arnov cif lafbyawq gar haw maqngar maqpar jav mae maq-awr. Teumirnae, Guiqlanq mya Jarlif jawryaq deuq oekeuv-eu nae kawryaeq narhaq muiqdui dui kawryaeq carnaeq le-eu, jar-anr jir ngaq-anr aer mae. Aqyawf laqkhaq caw caer le mawf mya laer, nar ngamaf jir laqkhaq bi caw caer le mawf mirnae ur tsaqler nga laer oe coer coeq-anr naeq ma. Kawrma oe-awr laer, jeq maqnga laer, nawr laqkhaq caw caer le mir-aer ngamaf-awq laqkhaq caer luf ma laer aqyawf Jarlif jawryaq deuq dawqtawv sheuq-eu oe mae. Aqyawf lawnmr-anr mirshawq guiqlanq dawqmaeq-aer nae, aqyawf-euq aqyuif nyir tiq ghaq, aqyawf miqyaq aqyuif nyir tiq ghaq shir-eu mirnae maqghae nya-aer ghofler-eu mae. Guiqlanq zawr mar huiq mya. Aqyawf nymrshawq taqma-ir jar-anr ngaq navmaqtser siqnya yawf-aq, taqma-ir saqlaq mirnae lawr. Teumirnae aqbawr turjawq garkawv ngaq navmaqtser par siqnya nga siq yawf-aq lawr. Teumirnae guiqlanq ma. Mirshawq jar-anr jir aqyawf maqjawr khawfni, ngamaf khawf maqmyaq khawfni Jarlif jawryaq deuq shaqzanq lafkhoer ya oe mae laer siqnya ma. Taqmq yawr huiq mae. Teumirnae aqyawfmaf-anr khawfni arciv nav cawdaef cawtov gharduq ngamaf Kalizaq armur laeqhmq taq ma. Maqbyan maqlov khawf, aqyawf nymr jar-anr jir aqli khawf jawrluf-a siq. Teumirnae jar-anr jir maqjawr khawfni saqlaq Nestin tiqpov oe nae lafsawq heu hageuf naeq le gar noeqtmq ma lawq. Jarlif jar-anr dan-ir-ar, lafsawq heu hageuf le gar noeqtmq ma. Kae, aqduimaf lafkhawf taev naeq kar-eu. Guiqlanq ma. Nar, navbaq garnyae armur jir ghofle jir ngaq-ar lawq laq. Teumirnae aqyawfmaf jir tsawrhaq jaev myaq mir-aer, ngamaf-anr tiqpov tanqpuq le de-aer maqtanqpuq can-eu jeq ngar. Aerkhawfni, teugar jawr yaf-euq jawr mirnae saq Morseq, saq ghoer naeq jawr nga lawr nawr ghofler ma-or. Aqsurghaq bif-awq tiqkawv nga-aer navbaq heujeq-anr, garnyae armur-anr civ nav ghawqmya maqngeur khawf heujeq bifnaeq mawfnya laer nuigaq cawqkeuv-anr lafkhawf taev naeq kar-eu. Nar hawr-eu jir meurkaq-euq mae. Saqlaq Piqtaq nar, tiqpov taef-aer aqyawf tiqmini-awq maqnaq nya nga aer-a. Tiqjeq maqjanr dan of-aer nawq maeqnan bi caw tae laf ma de laer aernaeq ma. Teumirnae baqnaq ter tiqpov hageuf naeqlaf laer tiqpov bif mirnaeq lawr saq Piqtaq de. Teumirnae meurkaq Kalizaq mur guiqlanq ma laer aqyawfmaf khawf pyur ghawqmyani jir oe mae. Ngamaf nae bif nmr siq maqnav. Aerkhawfni, Miqyaer myavpyawq-anr oe nae, haw-awr nae oe naeqlaf-euq mirnae ngamaf-awq guiqlanq huiqkhof taef ma. Guiqlanq zanr mar huiq ma. Nyiq jawr pov-aq, aqyaer huiqdui dui-eu taq-euq taqmanr-eu gar irma aqjeq nga laer ngeur nar, Parcaeq Kalizaq armur laer pyeuflar nar, iqnan ngamaf jov ngamaf zir-anr keuvni, tiq ghaq saer tiq ghaq mr ka lef-euq, yawbo yawsanr geuflef-eu saqlaq deuq jawrluf mae. Khoergar taq-euq taqmanr gharduq ma. Teumirnae huqter nga laer ngeur nar, aqbawr saqlaq lor turjawq mae. Ngamaf-euq garkawv lof boftaq ma. ဆရာတော်ကြီးထွန်းကျော် 2026 ခုနှစ် သာသနာရောက်ရှိလာခြင်း နှစ် 100 ပြည့် ဂျူဘီလီပွဲတော်တွင် ပန်ချင်းအခါ နှစ်ခြင်းအသင်းတော်ကို စတင်တည်ထောင်ပေးခဲ့သော ဆရာတော်ကြီးထွန်းကျော်နှင့် ဇနီးနော်မေရီအား ဤကျောက်စာဖြင့် ထာဝရကျေးဇူးတင် ဂုဏ်ပြုအပ်ပါသည်။ ပန်ချင်းအခါ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် laer khoerlof boftaq ma lawq. Lafkhoer janr nae taq-euq taqmanr naeq laer ma. Teumirnae, yaef ghaq ghoeq ghaq aerghaq ni, nymr ngamaf-euq zir maqkeuv le yawkaq, yawbo yawsanr geuf nae sheuqghae le-euq deuq-anr taq-euq taqmanr naeq gharduq ma. Teumirnae heu, hageuf gharduq အခု ကျွန်တော်တို့ ဒီလက်ဆောင်ကို လက်ခံပေးဖို့ ဒီမှတ်တမ်းကို လက်ခံပေးဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အဘိုးဆရာထွန်းကျော်ရဲ့မြေး ရင်းမှာဖြစ်ဖြစ် စဲမြေဖြစ်ဖြစ် တစ်ယောက်လာပြီးတော့ လက်ခံပေးဖို့။ ဘာဖြစ်လို့ အဖေကျတော့လည်း နည်းနည်းတက်လာရတာ ခက်မှာစိုးလို့လေ။ သူ့အတွက် နည်းနည်း ဟိုဖြစ်မှာစိုးလို့။ မဟုတ်ဆိုရင် အဖေကိုယ်တိုင်လာရင်လည်း ရတယ်။ အဘိုးဆရာကိုယ်တိုင်လာရင်လည်း ရတယ်။ နည်းနည်း ကူညီပေးပါဦး။ ဂေးလခေ နည်းနည်း ဂေးလခေ နားမှာ မရှိဘူးလား။ နည်းနည်း ဝိုင်းပြီးတော့ ကူညီပေးပါဦး။ အဘိုးဆရာ ကြော်မြဲမှာ အဖေကိုယ်တိုင် လာယူခိုင်းလိုက်။ လဲ ရောဘကုကမ ရောဘကုနာဟိုမငို ဘိုးဆရာ ရောနာလဲ မငို မငို ဘိုးဆရာ ထွန်းကျော် ဟိုကမီးနေ လဝ်အီခါဘီရော ကျင်ကလေး လဝ်အီခါနဲ့ ဘီထဘီဒါလား လဝ်အီခါနဲ့ ဘီ လဝ်အီခါနဲ့ လဝ်အီခါနဲ့ တကနာ အဘဒဲကြီး တဲမူကျဲ ကျင်က ကဲ လခေါ်တဲနဲ့ခါ လခေါ်တဲနဲ့ခါ နာညီက ထီအငါလဲငါနာ ngaqsanq yawnav pyeuf mae lawq. Ngaqsanq yawnav aqyawf maqlar keuv nya khawf, aqyawf zaqdeuq larkeuv taq mae. Taq-euq taqmanr heu janrnaeq kar-eu. Paw paw aqmiq-ar paw yawq. Heugar khoergar lafov daef janrnaeq-awr, khoergar nar aqsiqpiq jeq nga. Aqyawfmaf davlar yawsaq nga. Nawr irkar, nawr irkar. Ngaqma maqlar taq maqsiq. Ngaqma larkeuv taq maqsiq-aer lawq la. Ngaqda-euq gharduq ngaq heu nga laer ngeur nar, ngaqma larkeuv taq maeq lor gar aernaeq taq ma laer aer mya. Teugar maqjawr nga laq? Jawr mae laq? Aernaeq taq ma aer mya ma. Laer gar. Awq, yawfluf nar tiqkhaeq bi oekeuv-awq aer ma. Nyiq jawr pov-aq, oe jeq mir-aer, aryaer huiq mir-aer yawf bi laer kamq ma gar aqma yawf. Aqma tiqpov oe nae yurle naeqlaf yawr heu-aq ngaqda. Aqyawf Kalizaq armur armur-anr tiq maqtaq ni oe, ngaqma khawf oekeuv taq mir-aer, saqlaq deuq tiqjeqpaq ghae nar aqyawf ngaq-anr jamaeq mae. Saqlaq jawr aqseq maqpyeuf nar aqyawf daer geuf ma jir dar armyav khof hawr, teughaq tsaq maqtsov nya-aer aqyawf-aq, khoerghaq maqgeuf nar aqyawf geuf laer, aqcawq oe nar khoerghaq-anr bi geuf laer torgeuf-iq jir-eu-aq tiqjawr maqnaq ni teumirnae, ngaqda gharduq khawfni tiq hmq ngaqda maqjawr khawf, ngaqma khawf jawr, yaqdeuq khawf jawr mirnae, ngaqma yawqghaq navluf jawr mirnae, ngamaf maeqhu geuf yaqdeuq taq-euq taqmanr naeq gharduq mae. Kaer lafkhawf taev naeq kar-eu, lafkhawf taev naeq kar. Nar heu nga laer ngeur nar, saqlaq lepanr pyeuf mae lawq. Aqyawf maqjawr khawfni jawr dur lawq. Saqlaq lepanr, yurle naeq, yurle naeq. Heu-aq nga laer ngeur nar-aq, saqlaq lepanr-euq aqnyir pyeuf mae lawq. Aqyawf saqlaq lepanr miqya-euq ardov pyeuf mae lawq laq. Ma. Heu nga laer ngeur nar, aqbawr saqlaq kharshawr mae. Ngar taqma-aer hawkhof ngae, aqbawr saqlaq turjawq narkhan ghawqmyanrni gar mr yaq-euq aqbawr saqlaq kharshawr pyeuf mae. Aqyawf li-aq aqbawr saqlaq aqcaer yir mae. Mirnan lar-euq lawq mae, iqnan maqpar jawr lawr maqsiq-aer lawq. Maqpar jawr jeq nga lawq, maqjawr nar khawf lafnyir paw bikeuv taef-a lawq. Heu nga laer nar, aqbawr saqlaq kav pyeuf mae. Heu khawfni lafnyir paw bikeuv taef-a lawq. Nar tiq ghaq nga laer ngeur nar, aqbawr saqlaq Yorsaev, ngamaf aqbawr saqlaq laer laer kurle-aer lawq laf, barpaw jawr-eu aqyawf jir maeqhu keuv nya nga. Aerkhawf lafnyir paw ngamaf bikeuv taef-a. Khoerbar car-eu taf-aer lawnmr dawqtawvluf bof-eu jir taq ma lawq. Nar jeq par jav. Nar, heu nga laer ngeur nar, ngaqsanq Yorsaev pyeuf mae. Teumirnae, aqyawf ni heugar ngamaf pu-anr saqlaq geuf nae sheuqghae yaq-euq mirnae, aqyawf maqpar jawr khawfni aqyawf taq-euq taqmanr naeq gharduq ma. Aqyawf zaqdeuq lartaq jeq mae lawq laq. Iqpir ma-awr, ngaq aryuif khof naeq lartaq ngar-ae. Iqnae Awr, maqngeur nga. Aqyawf tiq ghaq durler mir-a. Ngamaf tsawrmawq mawq-aer nar myavnuiv tov pyeuf-a loq. Aqma hawr yaq jir hawbaw hawbaw-aer-euq. Ngaq-aer iqnar kawr-aer lof-aer aqyawf ma lof-aer cur mir-aer nga. Ngaq-anr maqca nga, aqyawf pyaq-aer ca nga. Tov teu nar jaqcur nae-aq. Kaer guiqlanq ma. Heu nga laer ngeur nar, uqshoe nawr ghanr ghawq bif-ir nar, iqnan uqsawq paw ghawq bif-ir nae maqbif jir deuq lawr, heu tavceqler naeq lafkhoer-euq tsawrhaq deuq pyeuf mae lawq. Ngamaf pu jawr nae Lafnyir paw Miqyaer gar mrluf-eu deuq khoerngae ngamaf pu jawr-eu deuq ngar lawr. Arlawq, ghawqmyani jawr mae. Teumirnae heu deuq gharduq ma lawq. Teumirnae laeq javlar. Arsaq saq arkeuv-a nar tov ghae-a de. Tavceqler naeq paw nga laer ngeur nar-aq, saqlaq arduq paf laer tiqpov dovlar naeqlaf yawq lawq. Tiq ghaq sar tiq ghaq ngar gui ngae ma. Aqbawr saqlaq Caryir, Pafkaq, Reverend Liner, Yasher, saqlaq ma, Arnya Saer, Tavceqler, saqlaq Shirmoq, Maeqler Ghanrce, saqlaq Girdov, Bar-a, saqlaq Shoeqkeq, Parhi, saqlaq ma Deqsiq, saqlaq ma Arnanq, Pirsanq Taertav, saqlaq Yawrbav Sardeuq, saqlaq ma Miqtir, Pirsanq Taertav, saqlaq ma Maerkaqlar, heudeuq mae. Heudeuq kharjawr aqyuif aqnyir deuq jawr nar-awq, oedov nae tiqpov hageuf le gharduq noeqtmq ma lawq. Oedov de, kharjawr deuq oedov-aq, maqlar keuv deuq jeq maqngar lafnyir paw bif ma, ngamaf bif ma. Aernaeq taq jir nga nar tiqdeuq nav garkawv myav jeq baqdanae maqlar keuv nya nga. Kae yawkar-eu maeqshi baw yawkar-eu. Zaqma lar-awq de, yawfle-awq de. Dawqtawvluf nar 30 ghaq dzaeq mae, ghawqni ghaq tavceqler lafkhoer deuq taef mae. Saqyaq Liner maqpar jawr-aq lof. Ardov saq Saqyaq Liner. Maqjawr deuq lafnyir paw ngamaf bif keuv-ir ma. 100 mirnae, tov ghae bif ardzaer myaq mirnae lawr. Ardzaer myaq mirnae tiqpov nav noeq gar maqtsaq ghawq jav mae. Aerkhawf noeqshiq ghovshaw naeqlaf gar noeqtmq ma. Maqlar keuv deuq aqduimaf bif-ir taef, yawmuiq paq irkanr-ir nae bif-ir taef, yawmuiq paq irkanr-ir keuv bif-ir taef. Aqduimaf pu deuq lawr, aqduimaf pu. Kae, guiqlanq ma, ngamaf or kartar guiqlanq ma. Or kartar jir saq-anr tiq bar lafov-aer tiq nar laftav-aer laer. Kae jawrpov-aq, yawmyaq mir-aer tov ya ghae ngar. 1993 khof nae 2026 khof heu yawkaq-anr lawr. Heugar maqkeuv lar mirnae-awr ngeur nga lar. 1993 khof ngar saqlaq geufle nar, ngaq naeq-aer caw mr yaq tiqdeuq jawr-a lawq. Aryamq tiqbyan ni caw mr yaq tiqdeuq nar ngaq naeq-aer mr nae tiq-aer nar lafnyir paw geuf-ir mae. Teumirnae heudeuq-anr khawfni taq-euq taqmanr naeq gharduq laeqhmq taq ma. Saqmirnav 25 lafkhoer mr mae lawq. Naqba tif nar saqlaq girdov, nar nyiq ghaq tiq ghaq nar saqma lurlur, smr ghaq tiq ghaq saqlaq ma ardeuv, oeq ghaq tiq ghaq nar saqlaq arnyiq, ngaq ghaq tiq ghaq saqlaq Sawrlarmoq, kof ghaq tiq ghaq saqlaq Shawrlur, shiq ghaq tiq ghaq saqlaq Shirmoq, yaeq ghaq tiq ghaq saqlaq Ligaq, ghoeq ghaq tiq ghaq saqlaq Caqshawr, heudeuq mae. Tiqpov tsawrmyanr gui mir-aer tiqpov dovlar naeqlaf yawq lawq. Danqya deuq khawfni dovlar nya mae. Arnyiq nar arnyiq ma lar nya mae. Arnyiq maqlar keuv nar, Teumirnae aerbar oeluf nga, saq shawrlav moq-awq oeluf nga, gar saqlaq gir deuq-awq oeluf nga, heu maqpar ya yurdov tov bifnaeq, tov bifnaeq. Kaer gar yawfnaeq laf yawq laer, maeqshi paw yawfnaeq laf yawq laer, saqlaq gir deuq lar nga, saqli gaq lar nga, saq cawqshawr lar nga, kaer saq shawrlav moq khawf lar nga. Nar aqsur ghaq jir-a siq. Aqlaeq saqshir moq. Ngeur mae, arkeuq mae, nawr keuq mae, nawr maqkeuq maqbar ghae ghaq. Kaer aqduimaf lafkhawf taev naeq kar-eu, lafkhawf taev naeq kar-eu, lafkhawf taev naeq kar-eu, lafkhawf taev naeq kar-eu. Tiq yar khof juqbili mir-aer caev bimyanr ngamaf maqbar ghae nya nga. Tiq yamq taef-aer bif nar ngar jeq maqawq-a lawq. Teumirnae yawawq jeq janr ma tiqjawr cuiv cuiv-aer tov bif-eu laer. Guiqlanq ma, lafsawq hageuf naeqlaf yawqghaq nar guiqlanq ma, Miqyaer guiqlanq bif lur. Nymr maqlar keuv nya deuq-anr ngamaf lafnyir paw nae yawmuiq paq irkanr keuv bif keuv naeq ma lawq. Haer lafkhawf taev siq ma, lafkhawf taev siq, lafkhawf taev siq. Ok, guiqlanq ma. Nyiq jawr pov nga laer ngeur nar, Jubilee bawq-iq heu hmq-anr ngamaf pu lafkhoer jawr deuq nae damq taq jir jav. Ngar nga laer nar surbur janr-euq khoer nga laer nar tser saev maqya nar maqgeuf nya nga laer aernae 2020 khof nae danqbae janr-euq ghaq. Tiqnui khof arsaq saq ma, ngamaf mirnui khof nga lawr, mirnui khof yurkhof nar arsaq saq ma. Heu aerlof-aer ngamaf nae noeqtaq lof-aer byanlar ghaq mae. Khoer byanlar uqtaf, aqcawq-anr jir aqcawq nae cawba jir maqgeuf mawf nya, yawqha ghaq-anr yawqha ghoe nae bidzaq bidawr kar-eu laer aer ngaejawr-aq, aqyaq ghawq 30 mawr dzaeq-ir-aq laq? Dzaeq-ir mae-aer lawq. 30 mawr dzaeqni mawrner nar-aq, 12 mawr aqyar taf yawr jav nya heu aer lawr, teumirnae narhaq le siqnya ghawq. Aqyaq 30 mawr dzaeq mawrner 12 mawr laer aerpov mawf mirnae lawr tiq maqtaq-ir. Lafnyir maqngar yawqha pu yaq deuq ngar ngamaf pu yawrsaq nawmaf jir siqnya mae. Uqshoe nawr ngar dawqtaq rawr bavpov jeq maqsiq nya gar aerlar taq yawqha lawq laq. Ngamaf pu-ar pyur jav tiq ghaq maqjawr-a lawq laq. Aqyawf jeq maqsiq nya mir aerlar yawr jav laer noeqnoeq aerlar yawq-aq tiq ghaq-aer maqjav ngamaf. Diqdaeq ni daefle ngamaf diqdaeq tiq ghaq maqdzaeq ler nya. Teumirnae surbur teunar nar janr-euq mirnae pyur maqpar ur mae laer noeq le maqngeur nga. Arlor tiq yar khof Jubilee gharduq-aer nya aqyaq ghawq 30 mawr dzaeq, arhaq aqyaq 1 mawr maqkeuq de danrtav aqyaq naeq mae. Mawrner aqnyoq 12 mawr, arlor teunav nar dovlar ngaq jir khanqlanr lar taq nya-ar lawq laq. Nar pyur jir-eu bif-eu tiq muir nae laftav bif-euq deuq-anr janrnaeq le heu-ar lawq laq. Oeq-ir ngaq her bif-aq maqpar aer jir coer mae-ar lawq laq. Heugar dawv ur taq ma-ar lawq laq. Heugar dawv ur taq ma. Teumirnae heudeuq-eu gawq pyur naeq gharduq ma. Ardanqbae-eu aqbur taeseuq aqyawf-aq ircuf kharjir ler lof bif ma laer tov aer-ar lawq laq. Aerlof-aer yeur naeqluf mae. Armyav yarkav jir maqpar aer nya mae. Aqbur taeseuq jawr nar tiqpov lafle naeqlaf yawq lawq. Gawq pyur maqtav nya aqyawf aqma khawf lafle nya mae. Aqyawf larkeuv taq nar, awr barlar nga, barlar nga. Aqbur taeseuq jir nar-aq, ngaqsanq li jur hawr-eu aryuif laer aqyawfnyaf dzer-aq mae. Tiq ghaq sar tiq ghaq gui-eu ma de. Khoerjir nar-aq, dawqlar tef mae. Dawqlar tef nga laer ngeur nar, aqyawf-aq taqpyur ngaq muir saqlaq lor deuq-anr khoerguf naeq ngar aqyawf bif mawf nya laer aernae damq naeqlaf mae-ar lawq laq. Nar, smr ngaq tiq ghaq, uryaq jur hawr-eu dawq miqsaq dovlar naeqlaf yawq tiq ghaq sar tiq ghaq de. Uryaq jur hawr-eu dawq miqsaq nar, tiq ghaq nga laer nar, ur aryaer hawr-eu dawqbur saw pyeuf mae. Kof ghaq tiq ghaq ur jawrle hawr dawqbur jav pyeuf mae. Shiq ghaq tiq ghaq ur arpov hawr-eu dawqbur deuv aqnyaf jir-aq mae. Yaeq ghaq tiq ghaq ur lawqpaq hawr-eu dawqmiq dawq aqnyaf jir-aq mae. Arsaq tiq ghaq nga laer nar, ur pirca, ur pirca, pirca, ur pirca hawr saqlaq maqbur loq aqnyaf jir-aq mae lawq. Kaer lafkhawr taev naeq kar-eu, yawkhav kar lafkhawr taev naeq kar-eu. Heu nga laer ngeur nar, ngamaf pu-anr damq taq-euq tiq muir nae laftav damq taq-euq deuq-anr lafov deuq ghawqmyani jawr-a siq. Aer-awq ni, janr nar maqjanr nyir coer laer nymr lafsawq bif ghar jaev myav-aer nga laer noeq nae aqyawfmaf khawf ni nuikhanr shir lafkhoer khoerlof-aer janr taq naeq ma laer guiqlanq ma. Kaer lafkhawr taev-awq ma-awr lafkhawr taev-awq. Lafkhawr taev-awq. Lafkhawr taev jeq maqcoeq lar car maqyaer yawmuiq-a jer lafkhawr taev heu arlawq laer siq laer can-a jer lafkhawr taev nar. Ngeur mya, ngeur mya. Tiq hmq jeq-aer maqaer. Nawq-anr dov-a laq? Nawr-aer yur nga nae dov nar. Kaer guiqlanq ma. Nar, nymr nga laer ngeur nar, aqyaer huiqdui dui-eu, gar dzaqdar janrtaq heu lawr. Saqlaq tuvlar nae janrnaeq laf mae. Dawqtawvluf khoerbar kawq piqsaq-aer davler gar dawqtawvluf aqyawf nae janrnaeq laf taef mae. Jawrnan jawrlan-a de yawf. 22 nan jawrnan mir-aer, 24, 25 khawr oe laer ghae-eu aqyawf 23 nan nan jawrnan dzeur ngae nan nae oe nae aqyawf janrle-euq. Or, aryaeq saq ngae 27 nan nan pan poerboer keuvlar ngae keuvni mae. Ghaqdoer doer duidui mae aqyawf. Teumirnae saqlaq tuvlar tiqpov lavdav naeqlaf laer, ngar aqyawf-anr aernaeq ma. Armyav aqjox yabif-a aer ngaejawr aqyawf or tov maqngeur-a, saqlaq-or laer aer-a juqbliq boq-aer mirnae, aqyawf nuigaq keuv mr naeq le taef le laer aqyawf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a lawr, guiqlanq duidui mir-a. Saqlaq tuvlar tiqpov lavnaeq laf yawq laer dovlar naeq laf yawq laer. Teughaq-aer bifdav lar ma laftav. Kaer guiqlanq ma. Awr, arnav-eu stage show janrnaeq-a laq, khoer nae par janr laer. Awr, ok, ok. Tov nar arcuiv ghaq jeq nga jeq khoer nae gharduq taqle jer-eu. Tov nar arjeq myanr jer bo lawq hae nawr. Guiqlanq ma lawr. Lafsawq bif-eu myav jir mae lawr, nymr nga taq ghae nar, tiq ghaq-anr par bif mawf nya siq lawr. Aqduimaf-aq tov laer jawrluf ngae, laer loer nyani gharduq laejae luf-eu saqlaq nyiq ghaq jawr mae lawr. Saqlaq lar cawq nya maernmr pyeuf mae lawr. Saqlaq lar-anr saqlaq lar cawq nya maernmr gharduq khawf ni-a, Kalizaq armur nae nuigaq cawqkeuv lafkhoer nae guiqlanq lafsawq janrnaeq taq jeq jav mae lawr. Teughaq hageuf naeqlaf-a lawr. Laftav paw tiqpov davlar naeqlaf-a lafsawq teu-awr aqduimaf-eu Kalizaq armur-euq baqnaq ter bibif bir ma lawr. Aqgeu aqlar-awq lar-awq de. Kawr mar lar, uqduq maqtsof mir-aer, caevkanr maqtsof mir-aer, narguir guir-anr nya tmq. Ok, guiqlanq ma. Hageuf naeqlaf-eu saqlaq-eu Miqyaer guiqlanq bifluf lawr. Tiq-aer haeq ya ur nga siq-aer lawq. Heugar uqshoe nanrghanr saqlaq heugar ngamaf-euq saqlaq siq ghaq-anr lafsawq bif-euq deuq tiqpov heugar maeqshi tiqpov yawflar naeqlaf-ar lawq. Yawqghaq navluf ngamaf Kalizaq armur lafkhoer uqshoe nanrghanr lafsawq bif-euq saqlaq deuq, aqduimaf saqyaq dawq nar saqlaq ma, saqlaq ardov ghawqnyaf laer saqlaq ma maqli, saqlaq caq taef, saqlaq seqmar argar tiqpov. Heugar heu nga laer ngeur nar, nymr pov-aq, Kalizaq armur nae maqngeur lawq. Uqshoe nan-anr heugar oekeuv naeqlaf-euq saqyaq ur nor ghoeq hawr-eu saqlaq ma barbir naq aqyawfnyaf-euq nymrjir nae aqyawfmaf siq ghaq-anr lafsawq janrnaeq yaftaq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf siq ghaq-anr saqlaq nor ghoeq hawr-eu saqlaq ma barbir naq aqnyaf dzerzaq-euq nymrjir nae bifnaeq taq-euq lafsawq deuq par bifnaeq jeq pyeuf ma. Tiqpov lar-awr lawq, saqlaq ma maqli, saqlaq ma tivtiv larluf nga lawq. Guiqlanq huiqma lawq. lafsawq bifnaeq laf-euq saqlaq ur nor ghoe-euq nymrjir khoertav khawf, Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Lafsawq bif mirnae laf-euq ur khoertav khawf guiqlanq huiqma. Taqhuiq taqmanr-eu gardeuq-anr mrjir sharjir-euq mirnae, nymr nga laer ngeur nar, aqduimaf mrlaf sharlaf-euq dawqtawvluf gharduq Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq-eu guiqlanq shar-eu aqsiq siq pyeuf mae aerlawq. Teumirnae anaeq-eu guiqlanq shar-eu aqsiq siq heu hmq-anr aqdui maeqshi jawrluf-eu aqbawr saqlaq Saqmuiqlav sanr sheuqghae naeqlaf taef-a. Guiqlanq shar anaeq nyani gharduq guiqlanq janr nae yawqghaq yawqnawq tiqpov tur naeqlaf yawq. Baoq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni jav-awr nae, baetaq yawqjeq yawqnavluf-anr uvlanr bosav sheuqghae haer taer lafkhoer guiqlanq bifluf-eu ngamaf-euq Sanqpaq ngamaf Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq nae mr-euq huiq-eu gardeuq gharduq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Nawr zawr-awr gaq-eu pu heu pu Kalizaq armur heumur-anr nawq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq siqyoeq larkeuv-euq 100 khof byanlar-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu Jubilee bawq-aer heu hmq ardanq bae nae nymrcif uqcif tawr arsaq saq dawqpae keuvni tiqjeq saer tiqjeq ngamaf yamr yashar dzeur-euq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Huiq-eu nawq nae mrnaeq sharnaeq laf-euq yawqjeq yawqnavluf gharduq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Nawr zawr-awr gaq-eu pu heu pu Kalizaq armur heumur-euq gharduq nawq nae laeqhmq lavsav taq-eu jeq tiqjeq saer tiqjeq aryamq tsaq ngae nawr bi keuvle-euq mae. Laqkhaq caer guiqlanq dawq siqyoeq gale-euq arkhof-anr nae ardanq bae-awr nae, tiqkhof saer tiqkhof, tiqyamq saer tiqyamq, Kalizaq armur pyeuflar ngae keuvni nawr ngaeqghae bosav-awr, pu heu pu-anr nawr guiqlanq bif-eu baqdanae, iqnan 100 khof byanlar aryamq-anr keuvni, nawr bosav-euq uqmov, nawr sheuqghae-euq uqmov yawdaef yadaef dzeurlaf-euq mae. Daeflaf dzeurlaf-euq 100 khof-eu aryamq lafkhoer, pudae lafkhoer jawrluf-eu zawqyawq zawr yawqnavluf hawr-eu, yawqghaq yawqnavluf gharduq nawq nae laeqhmq lavsav taq-euq lof-aer, nawq nae laeqhmq lavsav taq guiqlanq pyeuf-eu daefluf-eu nawq-eu zaqmiq zaqyo deuq, shiqshaq jir pawdzer huiqlar manrlarni, zaqsiq tsawrganr pawdzer huiqlar manrlarni, nawq-euq gar lafkhoer huiqlar manrlarni, mirkhanq gar lafkhoer huiqlar manrlarni, loq-eu guiqlanq tiqjeq saer tiqjeq gharduq, huiq-eu gar heudeuq nawr mrnaeq sharnaeq lof-aer, guiqlanq heudeuq ya hageuf-eu gharduq nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aryamq nyiq nan smq nan lafkhoer, Miqyaer nae mrnaeq sharnaeq-eu 100 khof-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr nanrghof ghofhaw-awr nae jaceuq-eu lof-aer, maeqhu paw daefzir gharduq Miqyaer heunav maqtser huiq-eu gardeuq mrnaeq sharnaeq lafni ghaq yurgeuf yaf ma. Guiqlanq huiq mir-a Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae mrnaeq sharnaeq laf-euq lof-aer, nawq-eu guiqlanq-anr ngaq ha jaceuq-eu lof-aer, maeqhu paw daefdav jawrdav lef-eu arkhof arlav dawqtawvluf lafkhoer, Miqyaer nawr tiqpov par toeqciv naeqlaf-awr nae guiqlanq bif-eu baqdanae, pudae Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq yawqnavluf, yawqpaw yawqnavluf huiqlar manrlar lafkhoer, nawq-anr jan zif-eu jeq, nawq-anr gaq-eu jeq, nawq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, dzeurlar ngae, saqsaqnaq siqyoeq heugar daeflar nae huiqlar manrlar-eu lof-aer, maeqhu paw khawf jawrduq jawrlar heu tsanr ghoe-awr nae, nawq-euq saqsaqnaq gar tiqtiv huiqlar manrlar nyani gharduq, Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq laf-awq. Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf, nyiq nan smq nan lafkhoer yagaq nawq-eu dawqkawq deuq baqdanae, nuima lafkhoer cirtanq ka-ir-awr nae, daeflar jilar-eu lafkhoer, Miqyaer nae mrnaeq sharnaeq laf-eu maeqhu paw huiq-eu guiqlanq yawdzanr deuq gharduq hageuf-awr nae yawdaef daefnya-eu, mrnya sharnya-eu zaqmiq zaqyo deuq bipyeuf lawr. Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu zawqyawq zawqyawq navluf hawr-eu yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir dawqtawvluf-anr Miqyaer nawr guiqlanq bif-eu baqdanae, yawqpaw yawqnavluf huiqlar manrlar-eu lafkhoer, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr nae, nawq-euq guiqlanq yawdzanr aqmyanluf za-eu Kalizaq pyeufni nawr jawrnae ngaeq cawba lar. Iqnan Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv noeqmawr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu lof-aer, maeqhu paw daefzir dawqtawvluf Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq-eu naeq-aer tiqkawv lof-aer, 100 khof byanlar-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq heu hmq lafkhoer, Kalizaq armur nae larkeuv-awr nae nawq-anr jaceuq luf-eu, nawq-anr duqtanq guiqlanq sharluf-eu, nawq-eu zanrdawq khofdawq dzawgeuf luf-eu, lar uiq lar bymr taq nawq-eu zaqmiqzaq yawzaq ghaq yawqnavluf khawf, ghaq tiqtiv yur-awr nae, maeqhu paw saqsaqnaq gar gharduq yawqghaq yawqnavluf bif-eu damq-eu mr-eu laejae lafkhoer, maeqhu paw Miqyaer-euq gar heudeuq-anr nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mrnya sharnya-eu nawq-eu zaqmiqzaq yawdeuq pyeufni cawba lar. Iqnan Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq yawqnavluf hawr-eu, iqnan nawq-eu maeqshi uiqlar-awr nae nawq-anr jaceuq luf-eu nawq-eu zaqmiqzaq yawzaq ghaq nan khoertav Miqyaer guiqlanq bifnaeq lar-awq. Nyiq nan smq nan lafkhoer, ngaq ha ngaeq-eu tmr-eu, ngaq ha mr-eu shar-eu, yawqjeq yawqnan lafkhoer, nawr nuima maqtsaq-eu jeq ngaq ha lafkhoer javlaw nar, Miqyaer ghawqshaq gaq lafkhoer iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, yawqghaq yawqnavluf-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer toeqciv naeqlaf-eu lafkhoer, daefzir yawshuif lafkhoer, Miqyaer nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu, nawq-euq saqsaqnaq gar gharduq ngaerdzaeq daefdav jawrdav mrnya sharnya-eu zaqmiqzaq yawdeuq pyeufni, nymrcif nawq laftuv lafkhoer anaeq laf ngae, Miqyaer nawr nuima tsaq lof-aer hageuf yurgeuf naeqlaf-awr nae, Kalizaq armur ngamaf yawqghaq yawqnavluf khoertav of-eu geur-eu guiqlanq yawdzanr bi keuvle naeqlaf. Guiqlanq heudeuq dawqtawvluf ngaq ha-anr ardzaer gaq-eu Zaqmar Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer, Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqduimaf uqduq tanq guiqlanq shar-eu arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq mae. Nyiq tiv tiqtiv pawerdawq yur-eu lafkhoer maqurler siq khoer, aqduimaf Miqyaer tiqbymr car-awr nae jaceuq ma. Cardawq heubymr carluf ngae, nyiq tiv tiqtiv-anr le ur-eu gharduq, lavsav-euq gharduq pyeuf ma. Aqdui nae yataq-euq arlanq-iq lafkhoer-euq 252 pyeuf mae. 252, 252, Sanqpaq-euq yaer deuq-anr sheuqghae-eu, keyboard tersar narhaq-awr nae aqduimaf tiqkawv lof tur-awr nae jaceuq kar-eu. Iqnan aqduimaf maeqshi laeqhmq lavsav taf-eu Yeqsur Kali-euq noeqkeuv-eu bawq-aer-anr aqduimaf ghuvle kar-eu. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali bawq-aer ghuvle ngae, aqdui-euq nuima ghawrmawr lavsav-euq lafkhoer, aqdui hageuf paq-aer kaqmur hawr-eu, hageuf paq-aer aqgaf dzaruir deuq-anr, iqnan aqdui naeq-aer larkeuv taq-euq daqyan saqlaq aqyawf par sheuqghae naeqlaf taef-a. ပွဲတော်မင်္ဂလာဝတ်နဲ့ဆိုင်တဲ့ သမ္မာကျမ်းပိုဒ်ကို ဖတ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ကောရိန္သုဩဝါဒစာ ပထမစောင် ခန်းကြီး 10 ခန်းငယ် 23 အကြောင်းမူကား၊ သင်တို့၌ ငါအပ်ပေးသောအရာကို သခင်ဘုရားထံ၌ ငါခံရပြီ။ ခံရသောအရာဟုမူကား၊ သခင်ယေရှုသည် ရန်သူလက်သို့ အပ်နှံခြင်းကိုခံသော နေ့ညမှာ မုန့်ကိုယူ၍၊ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပြီးမှ မုန့်ကိုဖဲ့၍၊ ဤမုန့်ကား၊ သင်တို့အဖို့အလို့ ငါချို့ဖဲ့သော ငါ၏ကိုယ်ဖြစ်၏။ ယူ၍စားကြလော့။ ငါ့ကို အောက်မေ့ဘို့ရာ ဤကဲ့သို့ ပြုကြလော့ဟု မိန့်တော်မူ၏။ ထိုနည်းတူ၊ ညစာစားပြီးမှ ခွက်ကိုလည်းယူ၍၊ ဤခွက်ကား၊ ငါ၏သွေး၌တည်သော ပဋိညာဉ်တရားသစ်ဖြစ်၏။ ဤခွက်ကို သောက်သောအခါခါ၊ ငါ့ကို အောက်မေ့ဘို့ရာ သောက်ကြလော့ဟု မိန့်တော်မူ၏။ အကြောင်းမူကား၊ သင်တို့သည် ထိုမုန့်ကိုစား၍၊ ထိုခွက်ကို သောက်သောအခါခါ၊ သခင်ဘုရား သေခံတော်မူခြင်းကို ကြွလာတော်မူမီတိုင်အောင် ပြုကြ၏။ ထိုကြောင့်၊ သခင်ဘုရား၏ မုန့်နှင့်ခွက်ကို မထိုက်မတန်ဘဲ စားသောက်သောသူမည်သည်ကား၊ သခင်ဘုရား၏ ကိုယ်တော်နှင့်အသွေးတော်ကို ပြစ်မှားရာရောက်၏။ သို့ဖြစ်၍၊ လူတိုင်း ကိုယ်ကိုကိုယ် စစ်ကြောပြီးမှ မုန့်ကိုစားစေ။ ထိုနည်းတူ၊ ခွက်ကိုလည်း သောက်စေ။ အကြောင်းမူကား၊ မထိုက်မတန်ဘဲ စားသောက်သောသူသည် သခင်ဘုရား၏ ကိုယ်တော်ကို ပိုင်းခြား၍မသိသောကြောင့်၊ မိမိအပေါ်သို့ အပြစ်ရောက်စေခြင်းငှာ စားသောက်သောသူဖြစ်၏။ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရား ရန်သူလက်သို့ အပ်နှံခြင်းမခံမီ မုန့်ကိုယူ၍ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းသည့်နည်းတူ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းကြစို့။ ကျေးဇူးရှင်များစွာသောဘုရား၊ ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ သားသမီးတို့ ဤလောကမှာ အသက်ရှင်တဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားသခင်ရဲ့ တစ်ပါးတည်းသော သားတော်သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းကျေးဇူးအားဖြင့် ကိုယ်တော်ဘုရားသခင်ကို ယုံကြည်ရသောခွင့်၊ ကယ်တင်ခြင်းကို ရရှိရသောခွင့် ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ပေးတဲ့အတွက် ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဤမုန့်ကား သခင်ခရစ်တော်၏ ခန္ဓာကိုယ်ကို ပုံဆောင်သောအရာ ဖြစ်ပါတယ်။ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားသည် လောကသားများကို ကယ်တင်ဖို့ရန်အတွက် လက်ဝါးကပ်တိုင်ပေါ်မှာ အသေသတ်ခြင်း ခံရပါတယ်။ ဤလောကသားများအတွက် မိမိရဲ့ခန္ဓာကိုယ် အရိုက်နဲ့ ထိုထက်သာမက ကျွန်တော်တို့ အပြစ်ကနေ လွတ်မြောက်ဖို့ရန်အတွက် ညှဉ်းဆဲခြင်းမျိုးမျိုး ခံရပြီးတဲ့အခါမှာ လက်ဝါးကပ်တိုင်ပေါ်မှာ အသေသတ်ခြင်း ခံနေရပါတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားသခင်၊ ဤအရာသည် ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားသခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ၊ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ပုံဆောင်သောအရာများ ဖြစ်သောကြောင့် ကိုယ်တော်ဘုရား သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားက ငါ့ကို အောက်မေ့ဖို့ရန် ဤကဲ့သို့ပြုပါ ဆိုသည့်အတိုင်း ကိုယ်တော်ဘုရားရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ၊ အသေခံတော်မူခြင်းနှင့် ကျေးဇူးတရားများကို ပြန်လည်အောက်မေ့သတိရဖို့ရန်အတွက် သားသမီးတို့ ယခုချိန်မှာ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ရှေ့တော်မှောက်သို့ တိုးဝင်ခြင်းကလည်း အတူတကွ ဤမုန့်ကို အတူတကွ စားသုံးမည်ဖြစ်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား၊ သားသမီးတို့ မစုံလင်ပါ။ အပြစ်များစွာ ရှိပါတယ်။ သို့သော်ငြားလည်း ကိုယ်တော်ရှင် ဘုရားသခင်သည် သားသမီးတို့ကို တစ်ချိန်ပြီးတစ်ချိန် လမ်းပြပို့ဆောင်ကောင်းချီးပေးသည်နည်းတူ သားသမီးတို့ရဲ့ အသက်တာသည်လည်း ကိုယ်တော်ရှင် ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုတော်အတိုင်း လိုက်လျှောက်အသက်ရှင်နိုင်သောသူများ ဖြစ်စေနိုင်ဖို့ရာသော်လည်းကောင်း၊ အထူးသဖြင့် လက်ဝါးကပ်တိုင်ပေါ်မှာ အသေသတ်ခြင်းခံနေရသော သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရား၏ ကျေးဇူးတရားများကို ပြန်လည်ရေတွက်ချီးမွမ်းတတ်သော သားသမီးများ ဖြစ်စေနိုင်ဖို့ရာအတွက် မစကောင်းချီးပေးပါမည်အကြောင်း ကယ်တင်ပိုင်ရှင် သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားကို အမှီပြု၍ အလွန်ရိုသေစွာဖြင့် ဆုတောင်းလျက် ကျေးဇူးတော်များကို ချီးမွမ်းပါတယ် အဖကျေးဇူးရှင်။ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားက၊ ဤမုန့်ကား သင်တို့အဖို့အလို့ငှာ ချိုးဖဲ့ခြင်းခံရသော ငါ၏ကိုယ်ဖြစ်သည်။ ငါ့ကိုအောက်မေ့ဖို့ရန် ယူ၍စားသောက်ကြလော့ ဆိုသည့်အတိုင်း ယခုချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဆရာတော်တွေ ဝေငှမှာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ရကြမှ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းလျက် အတူတကွ စားသောက်ကြပါစို့။ မုန့်ကို ရသင့်ရထိုက်လျက်နဲ့ မရသေးတဲ့သူများ ရှိကပါက ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ဖော်ပြပေးပါ။ ကျွန်တော်တို့အားလုံး မရသေးဘူးတဲ့ ကဲ မရသေးတဲ့သူများ ရှိပါက ကျေးဇူးပြုတော့ ဖော်ပြပေးပါလို့။ လက်ရလက်အားဖြင့် ဖော်ပြပေးပါ။ ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်း မှတ်တမ်းရပေးပါဦးနော်။ ကျွန်တော် မတွေ့ရလို့ပါနော်။ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ရရှိပြီးဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားက ဤမုန့်ကား သင်တို့အဖို့အလိုမှာ ချိုးဖဲ့ခြင်းခံရသော ငါ၏ကိုယ်ဖြစ်သည်။ ငါ့ကိုအောက်မေ့ဖို့ရန် ဤကဲ့သို့ပြုပါ ဆိုတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော်တို့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းလျက် အတူတကွ စားသောက်ကြစို့။ ညစာစားပြီးနောက် ခွက်ကိုလည်းယူ၍ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းသည်နည်းတူ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းကြပါစို့။ ဖဘုရားရှင်၊ သားသမီးတို့ လောကသားများအတွက် သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားကို စေလွှတ်ပေးတဲ့အတွက် ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားသည် လောကသားများကို ကယ်တင်ဖို့ရန်အတွက် လက်ဝါးကပ်တိုင်ပေါ်မှာ အသေသတ်ခြင်းခံရပါတယ်။ အသွေးသွန်းလောင်းခြင်းခံရပါတယ်။ ဤသွေးသည် သန့်ရှင်းတယ်၊ တန်ခိုးရှိတယ်။ သားသမီးတို့ကို အပြစ်မှ ကယ်နုတ်ဖို့ရန်အတွက် ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးသာလျှင် ကယ်တင်နိုင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားသခင်၊ ဤခွက်ကား သခင်ခရစ်တော်ဘုရားရဲ့ အသွေးတော်ကို ပုံဆောင်သောအရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားသခင်၊ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားရဲ့ အသေခံတော်မူခြင်းကို ပြန်လည်အောက်မေ့သတိရလျက်၊ သားသမီးတို့သည် ခရစ်တော်ဘုရားရဲ့ အသွေးတော်အားဖြင့် အပြစ်များကို ဆေးကြောခြင်းခံရသောသူများ ဖြစ်သည့်အတွက်၊ သန့်ရှင်းသောသူများအဖြစ်သို့ ခေါ်ဝေါ်သမုတ်ခြင်း ခံနေရပါတယ်။ သို့သော်လည်းပဲ ယနေ့ သားသမီးတို့ ယုံကြည်သူများဆိုလို့ရှိရင် ဤလောက၌ အသက်ရှင်တဲ့အခါမှာ ပုံသဏ္ဌာန်မျိုးမျိုးဖြင့် အပြစ်ရဲ့ကျေးကျွန်များ၊ အပြစ်ရဲ့ဒုစရိုက်ထဲမှာ နစ်မွန်းလျက်ရှိတာကို ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရပါတယ်။ သို့သော်လည်း ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားသခင်ရဲ့ အသေခံတော်မူခြင်းနဲ့ သွန်းလောင်းသောအသွေးတော်အားဖြင့် မိမိတို့သည် သန့်ရှင်းသောဘုရားသခင်ရဲ့ သားသမီးများဖြစ်ကြောင်းကို ပြန်လည်သိမြင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် မစကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားသခင်ရဲ့ သားသမီးတို့အတွက် ပေးဆပ်သောအရာများကို ပြန်လည်အောက်မေ့သတိရလျက်၊ ကိုယ်တော်ဘုရားအတွက် သားသမီးတို့သည်လည်း ပြန်လည်ပေးဆပ်နိုင်သောသူများ ဖြစ်စေနိုင်ဖို့ရန်အတွက် မစကောင်းကြီးပေးပါမည်အကြောင်း၊ ကယ်တင်ပိုင်ရှင် သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားရဲ့ အမည်နာမကို အမှီပြုလျက် အလွန်ရိုသေစွာဖြင့် ဆုတောင်းလျက် ကျေးဇူးတော်များကို ချီးမွမ်းပါတယ် အဖဘုရားရှင်။ အာမင်။ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားက၊ ဤခွက်ကား၊ ငါ၏သွေး၌တည်သော ပဋိညာဉ်တရားသစ်ဖြစ်၏။ ဤခွက်ကို သောက်သောအခါခါတိုင်း ငါ့ကို အောက်မေ့ဘို့ရာ သောက်ကြလော့။ အကြောင်းမူကား၊ သင်တို့သည် ထိုမုန့်ကိုစား၍ ထိုခွက်ကို သောက်သောအခါခါ၊ ဘုရားသခင် သေခံတော်မူခြင်းကို ကြွလာတော်မူမီတိုင်အောင် ပြကြ၏။ အဖွဲ့ကို ယသင်ရာထိုင်လျက်နဲ့ မရသေးသောသူများရှိပါက ကျေးဇူးပြုတော့ ဖော်ပြပေးပါလို့နော်။ တစ်ခါတလေ ကျော်သွားတတ်တယ် ရှိပါတယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့အားလုံး အတူတကွ ရရှိပြီးဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားက ငါ့ကို အောက်မေ့ဖို့ရန် ဤကဲ့သို့ပြုပါဆိုတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော်တို့အားလုံး အတူတကွ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းလျက် အတူတကွ သောက်သုံးကြစို့။ Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu mae. Nawmaf naeq-aer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq aqmyanluf jawr mae. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr noeqkeuv naeq-awr laer aer-eu lof-aer, aqduimaf Yeqsur Kali aertaq-euq dawq-anr noeqkeuv lafkhoer shaq-eu zanq-eu pyurdaq deuq aqdui lar uiq kar-eu. Aqdui pyurdaq Miqyaer-euq laftuv lafkhoer aqkhof naeq kar-eu. Baoq yawshaef khanqsaer huiqdui dui-awr nae mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqjir mir-a. Iqnan zawr laqkhaq caerlar-eu parciv-aer pu saqsaqnaq oekeuv 100 khof byanlar-euq gar, Yeqsur Kali-anr noeqkeuv baw-aer urlar taq Aqda Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo deuq shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr noeqkeuv nae pyurdaq lav uiq-awr, iqnan Aqda Miqyaer maeqshi yurkeuv laf taq ma. Aqda Miqyaer-euq laftuv lafkhoer aqkhof naeq ma. Aqda Miqyaer myavhaw cawq nae hageuf naeqlaf. Iqnan yadaq-eu Aqda Miqyaer aqbur aqli yawqghaq yawqnavluf maeqhu paw daefzir, Aqda Miqyaer-euq saqsaqnaq gardeuq-anr laejae-eu nuima ghawrmawr keuv lafkhoer mrshar nyani gharduq khawf Aqda Miqyaer zmq naeqlaf. Ngaq ha dzae gaq-awr nae kakhof le-euq Zaqmar Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr jaceuq-awr Aqda Miqyaer-euq laftuv lafkhoer anaeq-awr nae shar ma. Aqmeq. Jir ngae tiqjawr, cardawq tiqbymr car-awr nae saqlaq gawqjawq-anr davler-euq mae. Aqduimaf khawf guiqlanq shar ghaq navnav gharduq Miqyaer tiqbymr aqdui car-awr nae jaceuq yaf kar-eu. Car sanqbof naqbaf 236, sanqbof myavpyawq 38-anr jav mae. 263. Car sanqbof naqbaf 263, sanqbof myavpyawq 38-anr jav mae. Car sanqbof-eu bymr car-aq ngae tiqjawr, aqbawr saqlaq lor dawq ngaeqghae lafkhoer aqduimaf aqmeq smq pov car-awr nae guiqlanq shar-eu pov ghaqnaq naq ma. Mawrjir nae aqdui tiqkawv lof-aer tur-awr nae jaceuq kar-eu. Yeqsur Kali-eu guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq, Yawshar Miqyaer ghaq dzoerler saqler jeq, ngamaf khoertav aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Ghae, aqduimaf hawqjaq jaq-ir ma, bale hawqjaq jaq-ir ma. Ghae, ကျွန်တော်တို့ ထမင်းသွားစားရအောင် မိုးလည်းချုပ်ပြီ ထမင်းသွားစားရအောင်။